Iqqar-ak bṣeḥtkum kda ci. Ma uzzren xas ma ad issnen ɣir ag tessem d abarama. La, la, zeɛma xas ad agum iri ɣir. Atenni d rmeɛna ra qqaɣ-t-id x rebɛaḍ iwdan x lḥirak d manayenni, nniɣ-asen nec jemdeɣ merḥaliyan lanciṭa-inu lḥirakiya. Aqa-yi abarra ruxaɣ, kenniw ssiwret, aqeckum din, d iḥayyaḍen, snekkar tiḥayyaḍin, waxxa, u neqqar ci awar aswir-nneɣ. Walakin min ɣa deg d lwaqiɛ waniti mig neǧǧa daniti, u yeggwa ci mliḥ. Xi Muḥsin, تبارك الله عليك. أهلا فريد، مليح شوي. تبارك الله على خي فريد. محمد السواني الحسيمة. Yak d cek a xa Muḥemmed Bujjuf, yak, niɣ lla? Ɣriɣ-d xak ma ur ɣriɣ ci. Tawmat Muḥemmed Mejjuṭi, تبارك الله عليك. Nemhawa cwiya yeǧini, yemken ara nenfaɛel ci ḥaja, lianna u din bu lara ara ggujent, walakin ɣir lluɣa, tsemma lluɣa n ɣayri dak s ij n lfahm mutabadal, yemken ara teǧǧi ci cckel i ixeṣṣa ad tiri. Maɛlic, bnadem ixeṣṣa as-iteɛjib lxilaf, ixeṣṣa iwḍan nniqaṭ n lxilaf ag unḍen, ittafeq ak ci n tmesrayt tiṣebḥanin, mi gu ittifeq ci, inna kuni ad idɛu aguma-s s nnajaḥ. Ḥsen. D ssnet tisnic, waxxa xuya Muḥemmed. Nican. Ɛreḍ yid-sen nican. Tmenniɣ-ak nnijaḥ a xuya Muḥemmed. Xuya Muḥemmed Mejjuṭi, tmenniɣ-akum nnijaḥ gi bnadem gi lmubadarat-nni itegg, gi mara ɣas nniyet taṣebḥant, tmenniɣ-as nnajaḥ ad yaweḍ lahdaf-nni ǧǧan tiṣebḥanin. Ssneɣ ɣir lahdaf, ur ǧǧi ci ahdaf cexṣiya, wa innama bnadem itḍeḥḥa min ajl laxar, tmenniɣ-as ad injeḥ gi lmasira. Bnadem ixeṣṣu itedɛu ci s unqaḍ. Neqqar-as rebɛa n ssaɛat, ntehhem aɣyur, wa neqqar-as aɣyur itedɛu s unqaḍ. Aseɛdun ur itedɛu ci s unqaḍ deg bab-ines. Maɣa zeɛma aɣyur tsemma d aḥraymi. Maɣa ifeǧǧiḥen qqaren-ak mara ad niyyi x uɣyur-nni aqcic issegwac x uqeddim, bac ad ixḍer acu uqeddim, acu yesɛan, ak d-igger ḥṣan, acu. Walakin bnadem ittehham aɣyur wa, walakin d linsan i yeǧǧan, tina tisser n bnadem s kulci. Ma lḥayawan meskin bari, tisser n bnadem tina s kulci, wa di ssaratin ɣ unqaḍ n nniyet taɛeffant, ta taɛeffant, ixeṣṣa bnadem ur s-ideffeɛ ci. Ad idfeɛ s min iǧǧan d aɛebbaḥ mi d gma. Ad tṣenntem ci ḥaja cwiya Ḥasan d remɛani-ines, الأغنية الريفية الهادفة والملتزمة. A weddi a xi Muḥemmed. Wa nican. Xuya Ḥmed Belɛici, cek d Lḥakim. Wellah lɛaḍim, nec ur qqareɣ-ak tnecwa, xuya Ḥakim, xuya Mulay Ḥmed. Nec ssneɣ-c ra ǧǧiɣ d aḥamuc, d akkuḥ cek ra tsemma d lustad-inu. Teḥtaremeɣ zeg wami teǧǧid بأخلاقك العالية. Axlaq lɛaliya, mi kedmeɣ agwen ameẓyan, agwen awessar, agwen mux ma yeǧǧa bnadem. Insan, Mulay Ḥmed Belɛic, ur teḥtijji bu ccahada, insan qudwa gi laxlaq, qudwa g wawal, u bezzaf n ddrari dagi Urupa, nnan-ayi melmi txad testedɛit ssid-nni, ndigin lḥelqat-nni gi Arnḍan, din iwdan nnan-ak wac mumkin ad yari ci lmubadara, mumkin ad aɣ-nejmeɛ daniti gi Urupa. Inna mri, lianna mi ssnen, iwdan-a d ay t-innan, gij lḥaqiqa ur ssinen ci, wellah ma ssnen, ceǧǧen-ak ɛawed, ceǧǧen-ak, niɣ ceǧǧen-ak. Walakin tessnen linsan s nniqac-ines, d lhudu-ines, d wawal-ines iṣebḥanen, qqaren-ak melmi txad testaḍfeḍ ssid-nni ur nessiwel akid-s, mara ixs ad ig ci lmubadara daniti, ad ihedde ci ḥaja lawḍaɛ, ma yeggwan druk, u ǧǧi ci d lemliḥ. Lianna netta ur yetɛyabu, xden ayen isɣwan Mulay Ḥmed, ɣas rru'ya-ines teḍha, mux ixezza ɣer tmesrayt, u belxuṣuṣ netta ɣa qed yarif, iẓar ɛan qurb rmexzen min yeɛna din, lwaqiɛ n Arif iẓar-it din, maci am necni nẓar-it ssa gi Urupa, ɣa mux dayen rebɛa n ddrari, lidalik, Wac mumkin, ruxa zgi, wa qqaɣ ci zgi live, zgi lmubacir wanti, zgi umsagar wanti, zgi umɛawed daniti. Tawmat Mulay Ḥmed, yemken akik ttaṣleɣ umbeɛd gi lxaṣ, mara texsed ad teggent ci n, tsemma ɣak ci n l'arḍiya, ci n l'afkar, ci n lḥulul, waxxa ur teǧǧi ci lḥulul nihaiya, ɣir bnadem uxa isenhezz ci ḥaja daniti yina twaɣ. Aqa dra iqqan-ay srid lustad Ḥmed Belɛic. Mulay Ḥmed, qa tarid nhar-a, a tarid akid-neɣ, a tinid awar-ik, wa ssiwer mi g ma texsed. Ssiwer mi g ma texsed, mux texsed. Min tennid a Mulay Ḥmed? Mara texsed ad ay-tged dinni ci n, učči ci n waḥid, din tessned mu as-qqan, lbuq-nni azegza-nni am arbiɛ, ɛemd texs mara d ur ay daniti. Ad tessiwred ḥur neccin daniti, yallah 15 neɣ 10, 8 n temhawat jar-aneɣ, nessiwer gi. Teḥsab-ax d dderdaca, d amhaweḍ jar-aneɣ, d 10. Cemmer ufiɣ tefciɣ akid-kum ci n lqahwa dinni g Lḥusima, walakin ḍḍuruf ur smiḥent ci, ijj n 10 iǧǧin yid-i d-yukta zgi Lḥusima, inni qahwiɣ. Ini ijj n 10 nqerɛed nhar-a, ijj n 10 wa deg yumayen iɛdan, aqeddin inni qa ruxa qa g Mezwan, issiwer-d akid-i, isteqsi-t mux iǧǧa lḥal, mux ǧǧan ddrari. Ijj n 10 d ur tecci ɛawed i dɣa yaweḥ. Lmuhim, mara din ci wawar, xsed ad tinid a Mulay Ḥmed, niɣ ci n 10 nḍen. Kalima ḥurra, amux dinna lustad Muḥemmed Amɣar. Kalima ḥurra ɣin ayen kan. Mulay Ḥmed, waxxa daɣen tefced nhar-a ɣir ci n lxuṭuṭ lɛamma gi ay muḍuɛ n texsed cek. Necq waḥed bu lmuḍuɛ qber, ara nniɣ d ad ssiwreɣ x ijj n liqa iwqeɛ daniti tsemman ijj umsagar n aytma daniti, ṭalben-ay-d rebɛaḍit tewḍiḥ dagas, ass-nni yemken ad geɣ ci n dderdaxa, caxs, walakin ur tiri bu ci n rrexba, min dakum dɣa rrexba nihai. Wa innama ad yiri tsemma d ijj n debrat, bac axs tessiwrem kenniw, yinni iḥḍan din, yinni ssnen Ḥsen Zzagi. Inna ssneɣ ɣir hada bezzaf n iwdan, ssnen manay-nni Ḥsen Zzagi nec, ḍfan manay-nni rubbama s lahdaf-ines, niɣ s lmubadara-nni, rufiɛ ssiwren, u l'aɣlabiya n ddrari-nni yemken ad t-ixeddmen ḥetta gi mdit i d-ḍhan. Nniɣ-as ad ggeɣ lamsagar-a waniti ag 10-inu ruxan iǧǧan, farq ccɣer am nec. Cruḥ aqay farq ccɣer wayan 10 ayyam n lɛuṭla yan n ras lɛam. Ala yemma Mulay Ḥmed, neqqic tiqniya-nni, neqqic tɛezzag. Cara teḥsab ɣ ixef-inu, ur tefhimeɣ ci gi tiqniya, xum gar wač mi tɣimi agi udan taf ɣ ixef-inu tefhameɣ kes bezzaf. Ur ssineɣ ma ɣawd, abi umi ɛarmeɣ, nec ɛarmeɣ wa, nec qeǧǧba 100, qeǧǧba 100, ɣict axs ɛeqreɣ, ɣict tsejleɣ ɣ tewriqt, ɣict kda, ci tadfeɣ ci n tmesrayin ur ntessin iwdan, ssneɣ ci n txawiḍin dagsen ur ntessin iwdan, tfehmem gi manaya fwarti, walakin itɣima bnadem rebda. Lianna manaya neccin ur t-neɣri ci g lmedrasa, ur xs-d-nuri ci g temẓi-nneɣ, ḥetta aǧǧ xwan bdan txabac 100 d wa 100. Azul, tawmat Saɛid Saɛid, ahlan wa sahlan. A mux igga uliman, mux igga dinni rḥar, ǧǧa ci n tesmeḍ, mux ǧǧan aytmatneɣ. Nnuɣ tiqniya-nni Mulay Ḥmed. Ami xd-issujad d umat Mulay Ḥmed, niɣ ci n ḥedd nḍen ad yini awal-is, akum-d-ɛawdeɣ xayli ijj n tmesrayt. Ya, mumkin ṣṣul, ur fhimeɣ ci xi Saɛid, mumkin ṣṣawt ma ṣṣul, sin. Alo, Lila, Lila, Layla, Layla. Ɣir akum-d-ɛawdeɣ ijj n liqa iwqeɛ daniti ṭṭaf-inu ma izedɣeɣ. Necqu snufwaɣ ci kara-inu, snufwaɣ ci ma izedɣeɣ. Merḥba bih, mara ci jjiwit-id ubrid. Merḥba bih, mara zemmaɣ ad t-awiɣ d addat, ad t-awiɣ d addat, mara ur zemmaɣ ci, conforme, ayen akk-nni muhran qas ijj n hakku, en famille, as-xeṣṣeɣ l'hôtel, riyam, rebɛa n riyam, daniti nekk ɣa yesseɛda daniti. Merḥba bih. Wa yeǧǧin c d lmuckil manaya qqaɛ. Ukan tessiwreɣ, Saɛid Saɛid ixs ad issiwer ci ḥaja, as-fceɣ awar qber ma tessiwreɣ nec x lmewḍuɛ-nni. D umat Saɛid Saɛid ɣa ccin mi jjad jhad, tfehmem ma la jhad. D umat Saɛid Saɛid ssiriɣ-c-d. السلام عليكم. أهلا وسهلا. عليكم السلام. Amux ida isem-inu? Aqay uma-k ikmummes, ikmummes gi tesmeḍ. Ɣa ijj n, mu as-qqan s tmaziɣt, ɣa ijj n ṭṭalab, ɣa yacek. Aqay. Ixṣṣa ad tnadiḍ umat-inu belli bezzaf ixerqen g Urupa ur tefhimen ula lɛarabi, kenni ur qqar tarim lɛarabi, tsemma nqemma-neɣ. Imux as-ɣanag. Ari lɛarabi, ari lɛarabi, ari s wadda tmaziɣt, s flamand. Xuya Saɛid, nec live-inu, ɛemmas ur d-giɣ live s taɛrabt, i tmesrayin a tina, i tmesrayin. Ruxa tfehmeɣ-ak, ruxa tfehmeɣ-ak, walakin ad tcemid tariḍ ci n ḥaja am nhar-a gi Facebook, uca ḍḥkeɣ waha, qa ḍḥkeɣ waha. Qa ur ssaɣ min turid. Stage, mais ɣar-k tterjama niɣ lla? Lla, ur ɣar-neɣ tterjama gi manayen iteggan stage men. Stage mi taglizit. U kecci automatique ɣar l'Allemande, lla? Lɛarabi d l'Allemande? Lla, ur di stage mci. Aywa, sbaɛt-k, min dak ɣa nini. U ṣafi. Umatinu, qqaɣ-ak a umatinu, qa da aytma-k bezzaf, d aytma-k maci ɣa ncewha, ur tefhimen ci lɛarabi, qqaren-ak ma ɣa iteggi ad yari s lɛarabi, ad yari s tmaziɣt. Lian bezzaf d iwdan i c-itbaɛen. Qa tecc lḥuruf, tsemma tariɣ laḥruf llatiniya ɣar tmaziɣt. Ha, Allah yerḥem lwalidin. Wa ta ɣa tnek teshel tanit ya ṣaḥbi. Allah yerḥem-k lwalidin, wa d ṭṭalab-nneɣ aya ɣar-k. Walidin, walidin a xay Saɛid, gis tsawen da tiri. تحياتي يا شيخ، حفظ الله تعالى، شكرا. عاش الريف وعاش الزفزافي. عاش الريف وعاش الزفزافي وعاش qaɛ aytmatneɣ nni itɛanan. Qaɛ aytmatneɣ, acmi qqaɣ Zefzafi a xuya Saɛid, qqaɣ kulci Arrif. Lian Zefzafi ɛandu itfaqen. Nican. Nican, ṣaḥiḥ. Tḥiyyati d umatinu, tqadiɣ c a xay Saɛid. Mara d yari ad kemmreɣ x lmewḍuɛ-inu, nniɣ-akum. Mara d aḥedd ad yari merḥba bi, mermi manec ɣir ɣa ijj n tmesrayt xseɣ akikum ssiwreɣ dags. Neccni da nit gi Biljik, ar zeg wamir ad nessawar x tmunit. Mara tessnem am ur tessnem, nec qa merḥaliyan qa nniɣ-t-id g live-inu, nec aqqa-yi barra n lḥirak gi rweqt-a. Jemdeɣ jamiɛ laniciṭa-inu, aqqa-yi ad ssiwreɣ x lḥirak, am ijjen ur d-yessiwel ci zɣ dixer, ssawreɣ-d zɣ barra. Maɣa ad tzemma ad tennaqec gi lxaṣ, ur ttniqiceɣ ci, lianna mux akum nniɣ giɣ ijj n tteqyim daqiq. Tteqyim daqiq i mux as qqaren i lḥirak daniti gi Uṛuppa, ufiɣ ur zemmaɣ nec ka cexṣ weḥdi, niɣ waḥid, mux ẓarreɣ nec ad athreɣ s ijj n ccakl ijabi, nni iǧǧan ad kceɣ ijj n lmexraj, nni iǧǧan gi rweqt, u belxuṣuṣ gi rweqt-a daniti. Belxuṣuṣ gi rweqt-a. Lidalik, ɛla ḥsab lqira'a-inu nni giɣ i lḥirak nni iǧǧan, ra xseɣ ad tcarkeɣ akidkum gi live, walakin ufiɣ wa iwdan ad naqcen tamesrayt-a n tteqyim. Giɣ-t zeg wami giɣ live-nni qa d nniɣ-akum ti 13 ɛam drata. Ta lmenṭaqa-ya tani tsemma ina tani sbeddeɣ ixef-inu s kulci d imesrayen n lmusahama gi lḥirak d aci, walakin d mmi-s n Arif, d mmi-s n ljamahir cceɛbiya, d mmi-s Ipubriten, am uxeṭla zeg wami ǧǧiɣ ttḍeḥḥiɣ min ajl laxar, ur ǧǧiɣ ci ixef-inu, ttḍeḥḥiɣ min ajl laxar, ad qqimeɣ ɛad ttḍeḥḥiɣ min ajl laxar. Walakin bidun ma ad ssiwreɣ s cci-nni ad d-yini bnadem lla qa-k d gma-s, qa-k d aci, qa ur tgid, qa gi lḥirak, ad ayi-tsamḥem. Ɣir ad ssiwreɣ ijj n tmesrayt tewqeɛ daniti, ad tt-ssiwreɣ nec zɣ barra. G reyyam iɛdan, ijj n drata n ssimanat, xarbi zeg wami ra tfekkaren ddrari aytmatneɣ daniti ma daxet ad akum-iniɣ gi Biljik ikmer. Xreɣ kayfa yuɛqal Biljik ra teǧǧa tsemma ddawla lula mi yenṭaleq lḥirak gi diaspora, d amezgaru. Ddawla lula mi yewqeɛ llijan, nni sahmen s ijj n ccakl d ameqqran i bina llijan gi Uṛuppa tkmer, gi rweqt-nni, gi bina ijj n ḥaraka, tsemma tusanid ḥirak Rrif bicakl aw bi axar, mi zi tezmer. Tsa'alen kifac necni ara neǧǧa dihan, tiruxa newḍa-d, Biljik tsebbeḥ-d ur dags ḥedd. Kkan-d rebɛa d iwdan, nnan-ak, mu ɣa njemmeɛ. Yewqeɛ nniqac, min ɣa tjemɛed rux? Qa manaya yetwaqsem, qesmen-t. Qesmen-t s nbezzez, qa waniti qa d azermaḍ, wa d afusi, wa d kdaci, wa d kdaci. Tsemma raɣman ɛank, waxxa ur din bu uqsam, qesmen-c, kettin-c s nbezzez, teggen-c dih, win teggen-t dih, win teggen-t dih. Ci bina x wawar n deqqar, ci bina x iwdan n tɛacaḍ, ci bina x iwdan, lmuhim. Yewqeɛ manaya xreq mu tessined, ddrari-ya, nnan-ak mu tessined, necnin d iḥirakiyen, utiḥ ɣa gwaɣ, utiḥ ɣa gwaɣ, utiḥ ɣa gwaɣ. Nec ɣa-yi lḥirak s lfelsafa-ines lɛamma. Yewqeɛ nniqac. Xreq mux d as ɣa neg mani ad nedɛu a ijj umserqi, iwdan nni ǧǧan gi Biljik, niɣ abarra nni ǧǧan gi Biljik, nni ǧǧan mu'athirin. Mu'athirin ci ḥaja tsemma gi lḥirak. Mačči mi neqqar mu'athirin, neqqar-asen ci n lɛaṣa ssiḥriya, niɣ iger ḥedd ad ssiwren s yisem n ḥedd, wa innama tṣennaten-asen ci ḥaja iwdan, asen iwdan. Ad qqimen marra, ad mhawaḍen, ad gen ci n lmubadara maydaniya, yemken ad uwan adaf. Din yinni istiḥsan i lfikra-ya taniti idafɛen dags, din yinni nnan-ak lmerḥala-ya taniti tsemma ur tewwiḍ ci, ur yenḍij ci lwaqiɛ, ɛad ur yenḍij bac ad naweḍ ad neg ṣurifa wa. Idan, Necc men bayn iwdan mi yettaṣlen r Ɛicat, iwdan ssneɣ, ci n tnayen iwdan i zag i d-ittaṣlen, nniɣ-asen ad ayi-tsamḥem, necc giɣ tteqyim, lmuqif-inu, ha min yeɛna, qeyymeɣ necc gi rwext, gi rwext aya taniti ḥetta rwiḥt aya taniti, ur ǧǧi ci ṭɛyaɣ, aqqa-yi barra lḥirak. Walakin necc ddeɛɛameɣ qaɛ iwdan irezzun gi lweḥda, bac ad xedmen lḥirak, neɛrif. Ur ǧǧi ad gen lḥirak nniḍen. Ad xedmen l'awlawiya rux lmuɛtaqalin, lmilef n ṭṭlabi, cmi d ɣa ffɣen lmuɛtaqalin, lmilef n rux nit ad yiri ci nniḍen. Nniɣ-asen, Allah iɛawen-kum. Alla ɣa waḥed teḥḍar, qa-k da ci qa nniqac waha, qa itiri ci tteqrir, qa-k da ci mucawarat, nniɣ-asen, necc ad ayi-tsamḥem. Beɛd axed wa radd, wid ɣa iḥḍaren, mux temsam, ig d mcawar, qa yetwakel lefran ad inesseq diha, yetwakel lefran ad inesseq diha, yetwakel lefran ad inesseq diha. Muhim, ɣa ijjen rru'ya lɛamma. D wenni netta, necc, nhar-nni, lijtimaɛ-nni ur iriḥeɣ ci, li'anna ma, amux nniɣ-akum, nniɣ ǧini, nniɣ-asen ur ttiseɣ ci, ha maɣa, ha maɣa, nniɣ-asen min iǧǧan. Aḥ rebɛa n ddrari, necc ṣṣaraḥa, ẓriɣ ijjen-nni ad ffɣen deg-s ddrari n mujtamiɛin din. Qqan g ijjen masira gi Bruxelles, gi chan d tnayen, nhar wa ifrani, nedɛem, wa neḥḍa gi lmasira n tsemma twarid n Paris, qa kda, nniɣ-as ṣafi, d manaya, d wanta, mezyan, mezyan. Walakin zeg ssin tsawan-d, ttaṣaleɣ ak ddrari, tseqsa kda ci, ufiɣ lmuɛṭayat nniḍen min iweqɛen dinni. Lmuɛṭayat min iweqɛen dinni, u annahu yinni ra yetnessaqen bac ad semsagaɛen iwdan jar-asen. Maci zeɛma gin lxudɛa, wa innama yemken ca ad iniɣ, yemken qsiḥet, li'anna qsiḥet tḥekmet x nniyat n bnadem. Stedɛan-d laṭraf. Ssen ira din laṭraf ur txisen ci awya, mi zyir yama, amux akum nniɣ ra yesseqsay-d Ḥmed Yunes, yenna-yi a xuya Saɛid, min din, man fi, man imenɣiyen dinni, man lmucakil din. Nniɣ-as, yewweḍ lmustawa ɛuqad nefsiya. Bnadem, ačmi iẓar laxar ur yesḥissi ci nefsiyan mliḥ. Tewweḍ ɣer ijjen mustawa neqqar-as lkarahiya. Bnadem ikareh uma-s. Ikareh-it, ikareh-it. Mi ɣa d-irid ur din tiri, serfihma wa, yewweḍ bnadem lmustawa yeqqar-as mi ɣa d-irid cekk n ci xessi ur din tiri. Maɣa mejmuɛa tsemma n ttuham, qa ij d amexzani, ij d acekkam n lPAM, ij d acekkam n lqunṣuliya, ij d acekkam n lmqeddem, ij ɣaṣeb acekklit n lmqeddem, ij muṭwan, awaren, awaren, awaren n lqhawi. Awaren ayna tsemma u ɛaṣina n ɣa ǧǧif. Usin-d rebɛa n lixwan, ḥḍan, udfen. Rubbama ɣa amkan-nni man ḥit ara gin ad msagaɛen, beddren zeg ssin, tsemma yemken ur msefhimen ci, beddren ij umkan nniḍen mi qqimen. Zwan din rebɛa n ddrari. Rebɛa n ddrari udfen-d, qqimen rux usin dra tina lijtimaɛ ayna, walakin ctayen tin tsa'al xas necc, wac linsan, rux ayna d-iḥḍan, s kurcin dinni d-iḥḍan, wac gin tsemteɛmar, wac ad iniɣ necc bayna qawsayn aɣbiya, min iweqɛen. Usin-d rebɛa n ddrari ḥḍan, min ɛnan. Matalan, usin-d ddrari, yusi-d Yuba, yusi-d, amux dayen necc ur ḥḍiɣ ci, yusi-d Yuba, yusi-d Ɛaziz, yusi-d Mustafa Werɣey, yusi-d Uḥemjiq, yusi-d win, Muɛad, yusi-d win, yusi-d win, yusi-d win, yusi-d win. Zwan da tahan, qqimen gi lqaɛa, trazen, ijtimaɛ, nniqac. Xum ggaw ad asen-ɛawed ddrari nniḍen, nni ǧǧan, ur kisen tmesmeḥmiren ci, zgini d akum nniɣ iǧini, matalan, ttuham-nni. Matalan, ad d-yasen ddrari n Bruxelles, ad d-yas fran, ad d-yas llejna n Muḥsin Fikri zgi Bruxelles, dak fran, dak fran, dak fran. Ci yetwaḥsab x lḥaraka lamaziɣiya, x lyasar, ḥedd ur yetwaḥsib ci qaɛ, walakin netta yudef gi rɛat, ssaṣqen-as l'étiquette n mezzez, niɣ ɛemmas u dimmas, ci n lmuqif ra n lyasar wara n lyamin gi lḥirak, walakin l'étiquette mewjuda, l'étiquette mewjuda. Wa mi ɣa ẓan ayawya, xzan g wayawya, di ṭawin g wayawya, xreq manaya. Yinan d-yusin qqaren-asen uy, yinan ɣer qareb min d-iwwin dayina, yina xreq yinan ɣer qareb min d-iwwin dayina. Qa ṣiḍen-aneɣ-d. Ṭṭaraf iqqas qa twaṣiḍeɣ-d, wayen iqqas qa twaṣiḍeɣ-d. Tsemma bnadem ur yettiqi, ur yettiqi, ur yettiqi, newweḍ. Nca ra zɣay bnadem qqas, ma iteggit waha lkarahiya, iteggit waha yetteṣṭanaɛ d imesrayen waha, mac beṣṣaḥ tsemma ɣas lkarahiya, niɣ yetɛtaqad qa win iqed d rmexs. Ufiɣ llawḍeɣ annahu iwdan ayna, matalan, ur fhimeɣ. Iẓra ḥedd, uy, twaṣiḍeɣ-d daniti ad xcebt, ixsi ad nsaḥbeɣ. Ikka ij n ṭṭaraf, u hum qqaɣ ci ṭṭaraf-nni nsaḥben, u tessiwir xci aṭraf ayna, rubbama din ḥedd nniḍen xsen d-issiwer, ij n ssid ara inna-k ad yallah, yemken nhar-a ula d ucca, ad issiwer x manaya. Ikka insaḥeb ij n ṭṭaraf, yuhu, Iffeɣ-d urin-t kda, qa tin, ssineɣ mux ṣewwaren mani, Llahu aɛlam, ijj n ṭṭaraf iqqim din ɛawed, zeg ṭṭaraf-nni iqqimen dinni, ḥedd iqqar-as anugu. Qa neccin lhadaf-nneɣ, ra nazzu ad ittwajmeɛ manaya kulci. Wami yensaḥeb ṭṭaraf-a, mix da ɣa neqqim neccin jar-aneɣ waha, qa neccin nazzu, tsemma, ad ndewweb ljalid. Lmacakil ara da, xas nessiwel cwit cwit, ad tent-nfekk g ijj n grupu d akkuḥ. Grupu ssineɣ n 10 u n 40 ura. Muhim, axed wa radd. Lhadaf mix ara nusi-d ur ǧi bu d wa ad insaḥben, yina ad insaḥeb. Xu ameggaru qqimen ddrari, rebɛa n ddrari qqimen, naqcen jar-asen, wenni ccɣer-nsen mi s-iffɣen, rubbama kid-neɣ da umat Racid Arifi, iḥḍa dinni, rubbama, wellah ma ssneɣ, mara iḥḍa, ad ig lmudaxala, ad iweḍḍeḥ timesrayin-nni, mara ixs, učči-yin ci ljamahir cceɛbi bac ad ssnen, lianna ad yiri netta zeg ccuhud-nni ǧǧan iḥḍan, x manay-nni yuzzer g iman-nni ra netta yemken g lweḥda-nni yura, wellah ma ssneɣ. Ur ǧi ci yamnec jemɛeɣ-d rexbar ass-a u ɛawed nna yetwuḥḍaɣ ci u d-ifeɣ ci g iman-nni s ijj n ccekl d ameqqran. Xu ameggaru qqimen din ddrari, mtcebbtin lla, ur netnsiḥib ci, waxxa ɣa aytmatneɣ nsaḥben, neccin ad neqqim, qqimen, naqcen jar-asen, kanḍen, ɛla ḥsab min ɣriɣ min d-iwḍen, ffɣen-d tnayen n lqararat muhimma, wa mux akum-nniɣ iǧini, ad gen char 2 ijj n lmasira gi Bruxelles, ad dɛamen d lḥuḍur d ddeɛm i lmasira n Paris. Tmenniɣ nec, mara da ḥedd ad idxel ad iweḍḍeḥ timesrayin-a, tina aktar, tina thimman-d bennesba, thimman-d belxuṣuṣ iwdan n iḥḍar dinni bac ad weḍḥen mara ɣasen ci. Muhim, mara xḍiɣ gi ci n tmesrayt, niɣ wwiɣ-d ci n rexbar ur ǧi ci d wenni, niɣ, lmuhim, tmenniɣ nec ad idxel ci ijjen. ولكن ربما كما أعتقد أنه مجموعة من الإخوان التجأ للصمت، xreq lluɣa mi zi ɣa narbeḥ lmaɛarika-tina ɣa g rmexzen, niɣ di Ɛejjuj-aya, nitnekkan, niɣ amamec-a nitwqiɛen rux, huwa ṣṣamt. Ṣṣamt gi بعض الأحيان حكمة. ولكن gi laḥyan nniḍen للتوضيح tiṣebḥanin tekkes lɣumuḍ. Lianna mara yeǧǧa ṣṣamt ur tzemma tseqneɛ d bnadem. Mara bnadem yessawar ag wenniḍen s lhudu', s dumat, ɣas lhadaf ma i ɣa yaweḍ, d aṣebḥan ad yessiwer bnadem. Rux, d acu n dumat ad yessiwer g lmewḍuɛ-a waniti. Ahlan wa sahlan. Mer ma yexs ad idxel, ad idxel. Ra da dumat Belɛic, Mulay Ḥmed, nniɣ-as mara yexs ad kidneɣ. Rux nec ta, dewwat-a, bennesba i nec, d manaya ɣa yak-s-iniɣ. Rubbama ad ayi-inin iwdan, man lhadaf zeg liṭara-inek i lmewḍuɛ-a waniti. Lhadaf-inu d amezgaru nec, d tasa'ul, tsemma nniɣ-t-id d tasa'ul, ad zuɣ ad ssneɣ nec ma yeggwar lḥal daniti waxxa, lianna am uxassen ad ssnen ljamahir cceɛbiya qaɛ min iwqɛen gi lliqa-nni, d ma yeggwar lḥal, wa zzun ci, tsemma d imesrayen ad twqiɛen da tkaɛmin uɛruɛ n ljamahir cceɛbiya, mani ma, lianna lijtimaɛ-nni ara iwqɛen dinni, maci ra ḥḍan dak-s iwdan n Bruxelles wa n Beljik wa, ḥḍan dak-s iwdan kanḍen zeg Hulanda, zeg Liman, kanḍen thimma lḥirak s kulci gi Urupa d kmar, ixeṣṣa ad k-s-yiri ijj n ttewḍiḥ, s ijj n ssalasa, s ijj n lluɣa n dumat, maci lluɣa n qwareb, lianna mer ma nraḥ lluɣa n qwareb, am ux tent-semman cnin, illa ur turi ci nnazaha g wawar bezzaf. Lidalik, bac ad tiri ijj n, kul ṭaraf ad issiwer, nec tmenniɣ, tsemma, min iwqɛen dinni, linsihab-nni din iqqimen, ad yiri d ijj n lbadira n lḥiwar, mara iwdan ur zemma ad qqimen ag wayawya, ad xzan gi tiṭṭawin n wayawya, ad naqcen ɛan buɛd, ad grup jar-asen, ad naqcen, rubbama, qqaɣ-asen tamesrayt-a, rubbama, lianna man, bnadem mara ur teɛṭi rifṣ laxar, qu yeǧǧi wa d adimuqraṭi. أول مبادئ الديمقراطية هو الإعطاء رفص الآخر. Lianna mara d azzud tsemma cek d iqṣa'i, d azzud wizzak iɛtarfen cek wa, lianna bnadem mara ur teɛṭi rifṣ laxar tsemma iqqas tebɛet taynec wa. Ḥetta tebɛet taynec, nec tafeɣ-t waniti tsemma d lihana, d lihana i ljamahir cceɛbiya. D lihana ɣ iwdan. Ljamahir cceɛbiya xeṣṣa ad ciɛaken da tessent min itewqiɛ, da ciɛaken s rara-nsen ad yuhu. Majid inna-k: a weddi, أعتقد أخاي من الأفضل تجاوز ذاك النقاش درءا لمزيد من الصداع. Wallah, a xuya Majid, necc ar ur tɣireɣ ci manaya qa dak ṣṣdaɛ. Zeɛma necc s nniyt-inu, wa xay Majid. Rubbama necc d nniyt. Wallahi lɛaḍim, imara tsemma ɣa cinin n ṣṣdaɛ, tsemma xseɣ ad jebdeɣ ṣṣdaɛ. Ɣir xseɣ ad nessen min iweqɛen din, necc qqareɣ-as rubbama tirid ci n lbadira, bnadem ad issiwer hakda ci. OK, ad netjawez lmewḍuɛ a xuya Majid, yuck mara ɣak ci min ɣa d-tinid gi ci n lmewḍuɛ nniḍen, qa nhar-a d awwaḍ d aɛezmi ay waḥed. Lmewḍuɛ yaɛezmi ay waḥed, waniti d amhaweḍ, am waki qa d umat Ḥmed Yunes ra netta ɣas ijj n lwajiha ra netta ɣir smit d amhaweḍ. D lemliḥ, ma wenni ixs ad imhaweḍ, merḥba bikum. Imhaweḍ ci ḥaja, tsemma ad imhaweḍ, ad issiwer bnadem s ṭṭalaqa, s mebla lɛuqad, s mebla les arrière-pensées, s mebla ay waḍeḥ di qa din ixtin aqta da yetnesret, ssiwer, ḍḥek ag aytmak, am wačč mi neqqim gi lqahwa. Ssiriɣ-c-d a umat Masaru, ssiriɣ-c-d a umat, trajiɣ-c-d a umat Masaru. Am wačč mi yartaḥ ag wenḍen gi lqahwa, yartaḥ ad issiwer. Masaru, ahlan wa sahlan. Azul a xuya Saɛid, mliḥ cinex, ṣṣeḥḥa labas? Azul, qa ẓẓar da qa mliḥ, mruǧǧiɣ mliḥ, u zeɛma tqarbeɣ da nit ya lmubacir, aki hum mɛawaḍ. Lmuhim, ad ggeɣ ij lmudaxala tameẓyant, ad ggeɣ ij lixtiṣar, tsemma d win netta. Ewa, yalla. Tennid nɛam a sidi, lliqa mmalin, ḥḍan jamiɛ lfaɛaliyat, ssiha, ssiha, ssiha. Ɛlac min ẓriɣ g iwdan-nni, min twariɣ, min curiɣ dik isni g iwdan-nni, ruxa imma tusi-d tɣaṭaṭ teqqel g wuccen, ma tusi-d tɣaṭaṭ g inatiren n wuccen, ma yusi-d wuccen ad yaf ɣa tḥimmaḍ. Amday? La, necc fehmeɣ-ak, fehmeɣ-ak, fehmeɣ-ak i useqsi-inek. Aseqsi-ya wani, ljawab wani tin himma tḥimmaḍ, tixsi, tegga-d irem n wuccen bac ad tmettel uccen. Ma d uccen i d-yufen ɣa tḥimmaḍ, itsemma ad isug tḥimmaḍ. Ḥḍan ṭṭaraf ṣṣa, ṭṭaraf ṣṣa, ṭṭaraf ṣṣa. Tlata n lwajihat, tnayen, lmuhim, tnayen iɣḍisan, niɣ d ij uɣḍis. La, la, ma xḍaɣ a xuya Saɛid, cac d ucxel wejha nnaḍar-inu, ad nɛeqeb ɣer l'archive iɛdan. Zi ma si nebda, zi ma yebda lḥirak. Cax ẓar lxiṭab-nsen, d min ra qqan. Sawa ineḥbas i ra ǧǧan di reḥbas. Ttriɣ-ak, ttriɣ-ak. Qbel ma d-afen ɣer reḥbas i ra ɛad ǧǧan gi ssaḥa, zeggi udfen ɣer reḥbas, cax zeɛma ira xsawar, maca tnaqacen, ma ssabab, ḥtta mi yuqeɛ linfiṣal, ma ssabab. Maci yusi-d linfiṣal yuqeɛ am yawa. Fehmtay? Umi nessawar x tmunt. Lianna wa ǧǧi bu d ij n wawar waḥidini, niɣ tnayen, niɣ tlata, niɣ d rebɛa. Qa necc rux i k-id-issawaren, mara wa c-d-yuɣ ca ladilla, ac-d-uɣ zi 10, 12 adilla, wa yetbeɛ wa, s ttertib. Ra zi ṭṭaraf nneɣni, ra zeg ij n ṭṭaraf ɛawed, inec zi ṭṭaraf nneɣni ɛawed. Maci iwdan-a wa ɣa wa isen-tiqqiɣ ca a xuya Saɛid, nec waxxa ɣa ntwariɣ qa nxerbi mbeɛd. Iɛebbed azir ǧirt. Lianna lahdaf ḍhan. Nara ma nesnuffa da xuya, neḥc da xuya wiya. Kurej, Yazzu, acini qa nec d lḥaj Yaziḍ, niɣ d lqebṭan icuɛden. Jji Ḥamuc n ḍḍeḥk, maɛlic, maɛlic, Ḥamuc, nejja ssiwer, nejja ḍḍeḥk. La, min zi ur ttriɣ ci, fehmeḍ? La, maci zeɛma, la, ddunya hanya a xuya Saɛid. Nniɣ-ac tgedin taḥnit n umḍaras, ta mawjud, tamẓa, aqat din. Ma ija teǧǧam ḥtta mi teqqim tesnannam, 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 tabaraq. Rqecɛa tarẓ, tarẓa umxinat, xmessi. Umi ɣa tarẓ, tjeǧǧeɛ din, xuf warnu, ma waja jemɛit-id ruḥ. Amma d win ijjen, ra zideɣ martin, ra zideɣ marta, اللهم إنا منكر. Manaya mayes zegga manaya? Dinni tinuqqibin tcukkitin. Am smiɛeɣ ginat. Am smiɛeɣ ginat inuc wenni, di ɛerbi wa ǧi d akeccuḍ wa, am smiɛeɣ ikmer. Itcukka c arḥas, itmun kidec, qa dɣa kidec, itegga c uzzar d asemmaḍ di ɛerbi-da. Nnefs iteffeɣ. Ama d ufid ixdem deg waɛd di lxawi, la ɛerbi-da, la buffa. Yaw, akka kečč akis-nni tiyuɛa d ɛad, rux acka tiyuɛa deg marki yiwdan, akis-nni, cmara aɛrif am wa, cmara aɛrif ad yebna xmanaya, d yiwdan ayina, d yina ɣa yessiyuɛan aɛrif, aḥsen ad yeqqim amci yeǧǧa rux aḥsen. Wa ǧi mi ɣa neɛni ɣer zdat. Amux tesram, d umat iwca-kum-d, issiwel ci ḥaja s lalɣaz, issiwel s ij lmenṭiq ifeǧǧaḥen, lianna l'aɣlabiya iwdan nni tṣennaten rubbama ɣasen lɛalaqa d ufeǧǧaḥ, umeggaru issiwel inna-d ij wawal, inna-k mara rḥar ad iqqim amya u itbeddir ci, ad iqqim amya rḥar ḥsen. Necc qqaɣ warin ugi manaya. Qa mara ixs ad yari ci ijjen, ad yari lɛeks, ad yini lɛeks min inna tawmat rux, ad yari ad yini, necc ɣa iǧǧi rra'y wara ttawejjuh gi min inna, mu akum nniɣ iǧini necc, aqqa ger wextata, abara, maci. Necc, a xuya Saɛid, wa ǧǧiɣ wa ḍidd ḥedd, ɛemmas wa hjim x bnadem, ɛemmas wa kkax bnadem. Wa nitin d ij lwaqiɛ ntɛic-it. Qa mara ɣa yetsemma inna kkes fiɣa ɣer fiɣa, qa yetɣima isem d fiɣa. Rebda yessagad ayen cwa zma k-ismun, xawa ssi mermi mi dɣi, mermi ɣa yedɣa yaɛer tiɣmas ad ay-yawi. Wa mani d acu ayni, xunni ɣa yi waḥed, ɣas nteḥqi cwa zma, cini xma rra timeslayin qa nur di, ma saru ɣas lḥeqq. Mi twariɣ, mi ẓriɣ, wa d ɛni xca zɣari. Mara ɛni xca zɣari, axas twaḥasbeɣ ra di ddunya, ra di laxira, wa ǧi bu di ddunya wa. Lmuhim, tawmat-inu Masaru, ntḥeyyac x ccahada, yan tukci nec teḥsab x ccahada. Ntḥeyyac bezzaf x ljur'a-inek. Ntmenna wara nḍen ɛawed akka ntari da tini ci wawal-in, ɛawed. Ya qac ra xs wa tessiwir xca, walakin inna cwenni iccax wer nxa nessiwer ncir ma yiwdan-a, ssaḥa-nni tefka ɣa wur s tmaziɣt. Walakin xmi twariɣ turgit dini, bnadem issen, itwara, ina qqaɣ-as wa ǧi mi xdi ɣa yemxawaḍ weḥd-s, raḥ ncen akka s mxawaḍ ra ncin. La, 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 ddunya hanya, la, la, la. Agyad lmudaxala-nni. Yalla, nteqqa d acu ad awmat Masaru, wa nkec lfurṣa i ci n ḥedd nḍen. بارك الله فيك، تحياتي. تحية للجميع، ونشمر، إن نستياري حد قاش طلب غير كيز المسامحة شخصيا، أما بالنسبة للساحة كودين بو المسامحة. تحياتي. إنك المسامحة كي الساحة ودي شي فومينيا، نش ثومة توا، أحن جيرا وذاكم، وزقي الجماهير الشعبية نيوزرن زق الحراك زق مزيارو، حتى ذاك ومين قارو يا كيني غا موتش مي يمل، ورا يكتشف شي مسراين très très actif، وستفريت شي مسرايت وكس يحضي، وكس تفريت شي مسرايت وكس يشاك. نش يلا سنخت، مي ذاك وميني، أمر مي تسنغ، حنجيرة. الله أعلم. المهم، سنغ ذي العام هو، ما كيش عام 5، ما كيش عام 4، ما كيش، دين ويت سنغ. ولكن، أموخ ذا يدي تظهور، أموخ ذا يدي تظهور. شو تحكي مخشيخي وذا نكذا شي. إنسان يساور سورينس. تومة مسارو وضابي غني عن التعريف قاعد السنمت. مرا ذا حد نظن يخسى ديالي ذا يجن دومات نجيم العيساتي، ذا وماتينو نجيم. هوي، وغاك شي كاميرا غا نجيم. ربما غتسخسي قاع، وكاد تعاود تدخل la page ينو ولا مو خمسة. المهم، كاميرا وغاك شي ذا ومات نجيم. ما قد عاود زا كاميرا ما توفوق. ذا ومات نجيم تمني غتاري ذا كيدنا. السيري غجد. ذا ومات نجيم السيري غجد. يمكن أتاري تسمبرا كاميرا 4 ساعات، الحالة ثاني تاري تسمبرا كاميرا 4 ساعات. قد جد. ذا ومات نجيم، قبلغ، سقاد غايد. Ad rajiɣ ijjen 10 secondes, 12 secondes, 4 ssaɛat itɛeṭṭar u tidfed. Lianna tcmi u ɣak ci caméra 100 gi 100, qu tiri di caméra, tcmi ɣak kda ci ɣir réseau d lmuckil u tḍaɛ ci di tmina. Rubbama ɣa tari d umatna Jim. Mara walu, ad k-wceɣ lfurṣa i ḥedd nniḍen, wa tfa tari cek, amu ɣakum nniɣ. Nhar-a, nec ad nessiwer bicakl ɛam, xseɣ akikum mhawaḍ, ɣa nemhawaḍ, yemken ad nbedder lara'-nneɣ, ad nemcetka ci ḥaja jar-aneɣ, ad naḍu, muxanu. Ay mewḍuɛ, nec u ɣari bu ci lmewḍuɛ muḥeddad. Bac tsemma tamesrayt-a ɣa tgem. Nec nniɣ-akum xseɣ ad geɣ, walakin ɛad xeddmeɣ dak g iman-aya, xseɣ ad geɣ lḥalaqat, ci lḥalaqat ɛabr juɣrafiya. Ljuɣrafiya, tsemma narif lmanaṭiq-nneɣ, bnadem ad inṭaleq zeg uzzag-ines, azzuɣ ad nṭaleqeɣ zeg uzzag-inu, nec ssneɣ mliḥ, ad ɛawdeɣ i lajyal iwdan mi ɣa ǧǧan 40 sna, 30 sna, 20 sna, 15, 10 snin, mux iɛican c lmerḥala, mux ara teǧǧa ṭṭabiɛa, g lmerḥala n ssebɛinat matalan, mux ara yeǧǧa tfeǧǧaḥt, liqtiṣad, lɛalaqat lijtimaɛiya, lɛalaqat ssusyu-taqafiya, rrebḥa, mux ara tt-iɛicen iwdan, kda ci, ad nessiweḍ tabrat-nneɣ necni nɛic, maci ɛawden-aneɣ-t, amux daɣen ɛawden lejdud-nneɣ min iɛdan, ad nɛawed necni lajyal n dɣa-yasen. Lḥeqq, lḥalaqat ina xeddmeɣ ksent ɛad, xseɣ ad tent-qesmeɣ. Ja ma huwa tsemma majali juɣrafi, iqtiṣadi, beḥri u saḥili, nnacaṭ, lancita, kda ci, tfeǧǧaḥt, liqtiṣad, laswaq, lɛalaqat lijtimaɛiya u ttaqafiya, d rebɛaḍ n lḥikayat cceɛbiya, ara ɣaneɣ necnin, gi rwext-nni ara tɛawaden-aneɣ lummahat-nneɣ, d remɛani n ɣasent, d lalɣaz n ɣasent. Ad ssiriɣ ci n dumat. Najim, ad k-d-ɛawdeɣ. Wac tessired a umat Ḥasan? Najim, ad k-d-ɛawdeɣ. Umat-inu Najim walu, tɛawdeɣ-ak-d, u ɣak ci caméra. Ffeɣ a xuya Najim, qaɛ, ffeɣ qaɛ. Lianna ḥetta tteswirat-inek teqqim d aɛseq di azzu, ad kkseɣ walu. Ḥasan, d umat Ḥasan, cek ɣak caméra, d urid, ahlan wa sahlan Ḥasan. Lmewḍuɛ, ya xuya Ḥasan, ad tessiwled, ahlan wa sahlan. Taḥiyati. Taḥiyati, taɛala. Ahlan Ḥasan. Tezid mliḥ? Sriɣ-ak, d umat-inu Ḥasan, merḥba bik. Ccix, Allah taɛala, ɣ zzman deg kulci aytmatneɣ. Taḥiyati, ya ccix, Allah taɛala, tmenniɣ ad nessiwel x tmuni d lmusiqa n tmuni zi lebda, ismuna neɣ tmurt-nneɣ. Wa taḥiyati. Lmuhim, zziɣ d umatneɣ ɣa yessawar, zzemma-ines, lḥeqqiya-ines. Lmuhim, ijjen ra'y-inu, zwa dini ɣa bzaf n aytmatneɣ, menni wejbed. بالنسبة للقضية، mux ten-iǧǧa, ixerbi zeg wami iǧǧa gi niḍal, niɣ yuḥar, niɣ immet. Maci nexs bnadem ad ig ttaḍḥiya, maci bnadem ad inaḍ ig ttaḍḥiya, bnadem ad iḍḥa. Ur d-usiɣ ci bac yemken ad s-iniɣ ijjen nhar ad mleɣ, niɣ ad d-aseɣ ijjen nhar ad s-iniɣ nec qa iwwi d iman-aya ad sbeddeɣ, niɣ la. D umat Ḥasan huwa weḥd-s weḥd-s. Nec tmenniɣ ad iɛqeb ɛawed. Ḥasan isbedd awar-ines, inna-k rebɛa d iwdan, am waččmi yuḥren, niɣ am waččmi mella sbeddin ci xs tgen ci. Ur ssineɣ remɛani iccat-it-id xina cura. Am wakum nniɣ ci ǧini, nniɣ-d ttebrirat-inu, ur ǧi ci sbeddeɣ, ur ǧi ci, manaya bdiɣ-as, reǧǧiɣ d aḥamuc, d ameẓyan, ruxeɣ ɛad i 50. Wa innama mara ẓareɣ nec ṣṣuruf, ci ṣurufen, ẓareɣ ad ɣedren, ur ttsihimen ci gi ma huwa ijabi. Min al-aḥsan ad beddeɣ ur ṣṣurifeɣ ci ḥetta ad fekkaɣ mliḥ mi ɣa ṣṣurafeɣ. Ḥetta ad fekkaɣ mliḥ, ḥsen zeg imir ad ṣṣurafeɣ, kwa wḍiɣ nec, kwa ɣedreɣ akid i ḥedd nniḍen. Mara din ḥedd iṣṣuruf, ad iṣṣuraf netta, cu ɣa yeǧǧi ci d lmuckil. Tessiriɣ d umat, as-d-ɛawdeɣ i d umat Ḥasan. Ḥasan, mi zid d wraya, teffɣeḍ. Ahlan wa sahlan. Ssiriɣ as-d-ɛawdeɣ Ḥasan. Semḥ-ayi, yeqḍeɛ-ayi. La tsemḥ-ayi. Ccix, Allah taɛala. Lmuhim, la, ɣur ɣas ǧak, la, ccix, ur mɛani ḥedd. Yeɛni, manaya, ɣi pudi ad aseɣ ci pudi, ɣ qemmi, niɣ mmi-k, hadu d cca. Ad ikumasi ara netta, lmuhim, laḥqac manaya tsemma lqaḍiya ttaḍḥiya, ɣu da bu ci n ḥajet. Zeɛma usiɣ-d nec bara, bila anna ad iniɣ hadu d cca, ad nsaḥbeɣ bzaf d aytmatneɣ, učči tsemma wara bzaf d aytmatneɣ, mi ɛad ɣas ǧǧeɣ. Cqa ṣafi, qa manaya yuẓaɣ, manaya ɣuḥreɣ, manaya din. Awel ḥaja, bnadem ad ifekkar g lqaḍiya, wa ad ifekkar g ttaḍḥiya i ḍḥan aytmatneɣ g Arif, wa ḍḥan lejdud-nneɣ xneɣ, aktar zi jeddi-tneɣ ameqqran, netta umi ka yetteslem, ur ǧi yetteslem, iggud xaneɣ necnin, tsemma iḍḥa xaneɣ necnin, bac ad nsigi. a nsiged x ubrid-nneɣ. Walihada, ntmenni aytmatneɣ, am uxedni cak ixeṣṣ-aɣ awar, ad ijbu wawar, ad iḍar iwḍa min aḥsen. Ur t-iqqar ci ad ijbu wawar, tma ɣa t-ijj ɣas, ad nini ad infeɛ ij bnadem s ijbu wawar, walakin ḍar ad nayen, min aḥsen ur t-iqqar ci ad yini awar-nni ɣa infeɛ nnayen. Ad s-nefɛen iwdan kulci, in ca Allah, tma d wad mani azwad ina ɣa mutaɛid. Et puis, din ruxa, iwdan ruxa yella ḍarren, ruxa yella, qqaren wa ma yezdi-k, ma taɛǧu-k i d-iẓerren iḍarren, ma taɛǧu-k i d-izdi. Et puis, hada zik ɛmina nitɛawen. Lmuhim, lhadaf manaya. Lhadaf huwa an nṣewwer tabrat i waya wiya ɛebr al-ajyal, tma ɛebr ssanawat. Ad ntas wa ntbeɛ wa, ad nas nefs nniḍal, nefs lxedma. Taḥiyati d umat Ḥasan. Mux da sseǧǧem min dakum inna, innakum nniḍal x lqaḍiyya ur ǧi ci iteg ijj n ccexṣ, walakin kull jil isɛedda tiwenḍen. Kull ccexṣ isɛedda tiwenḍen, neccin aqa-neɣ daniti d ijj n tcaɛect n Arif, nḥemma ɣ Arif, d ijj n tcaɛect jdid. Ur ǧi di tcaɛect, ur ǧi ci tqac ci, ixeṣṣ-aɣ ur tɣruṣ ci, ad neg fus g fus. Din wi d-yusin qber zzagi, nec usiɣ-d rux, ad ucceɣ ad asen-yenḍen, ad asen-yenḍen, am yaɣ itraḥ rebda bac ad teqqim lqaḍiyya d dda, tɣima neccin s tudert-nneɣ, ndafeɛ x tmesrayt-a. D umat Ḥasan, tqadiɣ-c bezzaf x wawar-inek aṣebḥan daɣen tennid. Tmenniɣ ad umat Ḥasan ad testamerred cek g llayfat-inek lhadifa, u s ijj n lhudu' ǧǧan tsemma, waxxa bnadem inna kunni neccin Irifiyen qa mɛeṣṣbin, waxxa ɣa nec ci ḥaja. Nican, nican, wa, wa. Inna 4 n ssaɛat ɣaneɣ lafkar tiṣebḥanin, walakin mačči mi ara issawar s laɛṣab, u itiki yagi ixef-ines, u iqebber ci laxer lfikra-nni, ma ɣali anna ṭṭariqa mzit menni wejbed, u čiqaɛt id-ick, menni wejbed. Amux dak tmenniɣ d amesray. Tma mara tṭeyyaḥ diɣ 4 swayeɛ bidun cuɛur, bnadem itɛeṣṣeb, laḥqac mi jat min twara, min ḍḥan aytmatneɣ g Arif, min itewqiɛen g Arif, bnadem ɛad issawar x ijj lqaḍiyya, uxan nṣewweɣ ijj lqaḍiyya ɣ ijj umkan ur ǧi d wenni. Niɣ nessawar amaknaw, am ɣas neqqar uxa wara dak nniɣ, iqqar-ak bnadem ṣafi ncemmelleɣ, nsaḥbeɣ. Yeɛni, min tekkaẓ kwa mi teffɣeḍ, niɣ min ad deg ujeǧǧif-inek, niɣ ma ɣa teffɣeḍ, mi ɣa d-nusa necnin, bac ad tmelled niɣ ad tensaḥbeḍ. Yeɛni, mani ur insiḥab, ur nmellet, manaya lqaḍiyya, ttaḍḥiya. Ač ma ɣa naf aytmatneɣ ɣar fu ci ḥaja, ɣi tfid lmexzen g lḥbusat, min dak iqqar aql-ik tma tpinsa ci ḥaja, yeɛni mustaḥil manaya ca tini ɣa txedmeḍ niɣ ɣa tgeḍ. Ur inu zma dayen. Ḥasan, akin ɣi jwawar. Arif, niɣ Arfayen. Ad neɛqeb ci ḥaja, ttarix ur ntettu ci. Aywa, aywa. Ḥasan Ttani, wami ɣa qeṣfen Arif s ṭṭeyyarat, iṣedda-d, inna-k ijj wawar ur t-ntettu ci necnin, qa inna-k, netta yaḥa ccariɛa lislamiyya, qa twarid qa da nṭalaqen zgi ddin, bac tsemma ad ḥeǧǧren الثلث من الأمة. Yukti-t-id x Arif, الثلث من الأمة. Mara teɛṣa, ḥalal, ad tṣeffiḍ. Ur ǧi ci d Arfayen, qa Arif, qa itcekkal, u itcekki-t bu ttuluth, rubbama qa qell zgi ttuluth ɛad, u ɛessa akk wid aɣ-d-yarri rrexba, iḥeǧǧer-iten netta zgi ddin, diniyan, ad aɣ-nṣeffan. Ma ḥra ɛad tsemma inna kunni d Arif, Tarfayin 3000. Lianna rmexzen, merma d nnaqmet gi tḥebbuyt, gi lmaṣaliḥ-ines, min ma d ɛnid. Aci ḥay, d Arifi, ur ǧi d Arifi. Qa Kaẓa, wami ten-ɣa iwet s ṭṭeyyarat gi ssettinat, ur ǧi bu d Irifiyen. Walakin zgi ljamahir, lḥuquq-nsen. Mrakkec ammen, Leqṣa Lkbir ammen, wami, mani ma qa netta rmexzen, mɣa tennaqmet gi tḥebbuyt. As-tini d lḥeqq-inu, ur ǧi s ṭṭeyyara wa ci mḥa. Idan, ixeṣṣ ad neɛtabar ixef-nneɣ rux, aqa-neɣ g ijj lmerḥala n lwaɛy, ttewɛiya, bihudu, bnadem ad yiri waɛi, ad iwɛa d amezgaw s lqaḍiyya, lianna necnin iɣreb xneɣ lindifaɛ. Bɣan qa ad nesnekka d ɣuyet, ntemcu ncuf d ɣuyet, qa zeɛma ad neṭṭef lḥeqq-nneɣ, ur ǧi bu s ṭṭariqa imzit ɣa neṭṭef, ad neṭṭef s lhudu, s tdumat, ad nsagar g waya wiya, ad nnaqac, ijj n wara ɣa tnazleɣ nec, ijj n wara d ccek. Cuf, lamɣa d uɛgaz, lamɣa d uɛgaz. Mara ɣasen caractère ssuluk d ijj tnayen, d ucceɣ ad ṭellqen. Walakin mara ijj n wara ɣa d yada wa, ijj n wara d wa, ad qqimen acneɣ akken ddan mara. Qammen cni d nqul, lamɣa d uɛgaz d umaten, wa ixeṣṣ ad tnazleɣ g waya wiya, ad neṣbar g waya wiya, g iṣar uɛmud, ag iṣar wawar d aɛeffan, ad t-sseɣriɣ ammen, wa s-nbezzez ixeṣṣ ad t-sseɣriɣ, lianna ɣay lqaḍiyya xeddmeɣ-tt ur ǧi ci ixef-inu. Nican a xuya, tɛeqqel mani azwad ina ɣa, bnadem ixeṣṣ ad ijj akd umatin, ad ijj ɛla zi lḥeqq-ines. Tsemma ɣad naweḍ ɣa amkan n rwesṭ, lḥaja tenfeɛ, ma qqaren-ac, ijj n ḥaja ad tenfeɛ azgen ameqqran, matalan, ijj ḥaja tenfeɛ, ad d-iniɣ, ad tenfeɛ x Ṛebbi d iwdan, et puis dak si mḍiyaɛ ijjen, Widi tsemma nec lvikipat-inu, ur tqac wa kij lḥajet. Mara ẓarreɣ tsemma ɣa tḍeyyeɛ bezzaf, ad tebɛed ccwaha, niɣ d rrjaɛ-inu, ur teggeɣ ci, min aḥsen nekni afrag-nni ur teggeɣ ci. ولهذا من خصك قبل ما ديك شي حاجة، قبل ما ديك السورة دي بينسا مليح. Ɛni xẓareɣ am xedni cek, ma di cceɛ, am uqac, xsen cceɛ, ḥetta agwaya, ya lqaḍiya-nneɣ. Wa lqaḍiya-nneɣ huwa ttarix imɣaq, d Imaziɣen, d Imaziɣen d Irifiyen. الحمد لله، qa nec ɣa nna 30 sna. من أجل tsemma xerqeɣ g tmurt-nni, ssneɣ lɛalam kamel issawar xas, ttarix issawar xas, uǧi d-yesɛa ci jna dayen, mac d Amaziɣ, uǧi d Amaziɣ, d ajumhuri, uǧi d ajumhuri. Mana yada. ولهذا شنو حاليا qqareɣ bezzaf i aytmatneɣ, ad ndewret ɣer lqaḍiya tamezgarut. Ruxa min d iwqɛen g Arif, huwa ffɣen-d aytmatneɣ dinni g Arif. Aẓen, الحمد لله, uǧi ffɣen-d amya, qeccin ttehmic, neɣ qa daqt dinni. Ffɣen-d xer lmexzen llaɛin, ddan qqaren-aɣ, lmuhim, yuẓaɣ-aneɣ. Inɣa zag-neɣ umatneɣ Muḥsin Fikri, nɣi zag-neɣ g 2011. Lmuhim, aɛwam, ttarix issawal. ولهذا neccin ad nebda ssmana-ya, ad nebda tamezgaw, ad nesɣer lqaḍiya i waya wiya mliḥ, ad nefhem i waya wiya. Lqaḍiya-nni xeṣṣa ad tt-nɣer mliḥ, d aɛwar nɣer, dɣa neccin xwas gna meqqran, aqa ddir ɣa textalaf g lfikr, ɣa nɛrina d lxawana. Nɛam, textalaf cwiya ḥaja g lfikr zi unḍer, mi zi neccin gna meqqran ur ɣri ci ḥal. Lmeɣrib ikmer. Dɣa imnahem dɣiya, lxawana, ɣudi mu lxawana, lxawana-nni ɣas Muḥemmed Lxamis, gi d aziri. Wac xzaz Muḥemmed Lxamis ma gi d aziri. Awar izarɛ iddag neɣ lmexzen, laḥqac ur neɣri ci. Atin ṣaraḥa, da ɣas gna meqqran ur neɣri ci. Dɣiya mnahem ṣafi min ɣas qiyyu ɛinas mara yujad tijni fdras iqqaz lxain. La, xsana ma dik ssmana-ya u lḥaǧ d lmliḥ ɣanek. Ljil i d-iggwan, am uɣdus anecnin, ad yas imjil mɛaw ktar, in ca Allah. Mara d ufid ijnha, ufid iwan qesḥen ktar zi, ma qesḥen ktar zi ruq. Ruq iwdan aqamunin, walakin ɛad qesḥen ci ḥaja, lmuhim. Xuya Ḥasan, xuya Ḥasan, ad k-d-iniɣ ij wawar. Giɣ-d ij n tedwina, ik ṣṣbeḥ ma iḍennat, xseɣ Rebbi d rrudud. Nniɣ-as lɣabi, linsan lɣabi, ur yettefhim tamesrayt ḥetta ad iɛda rḥar. Mi xti-t-nniɣ, nniɣ-t-id xenneɣ necnin aɣbiya, kulci yid-neɣ. Ruxa, aqaneɣ g ij lmerḥala ṣaɛba, ɣa aytmatneɣ tḥakamen-ten istinafiyan. Rux mara teẓriḍ lidaɛat, ttṣriḥat n rmexzen, gi min iɛdar qa xerq qawanati d lḥukm libtida'i, ka gi lḥukm listinaf, qa kda awar n lḥukm listinaf. Rux gi rwext amig da k-neḥdajjen aytmatneɣ, gi rwext amig da ɣ-neḥdajjen. Mačči mi ɣa yeɛda listinaf as-nukc lmu'abbad liɛdam, qa tfi ɛdayan ɣer ḥaret-nni d ij n debrat nneḍ nɛawed. Ḥdajjen-aneɣ rux, rux, rux. Ḥdajjen amuni-nneɣ rux, ur ǧǧi ci d utccar, rux gi listinaf awa, mi daɣ neḥdajjen, necnin rux i ntemcara jar-aneɣ, rux i ntemcuncuf, rux i ntukkar awya, rux i ntneqsam. Qa taniti xaṭira, nec ittafeq, qa nec d manaya ɣid ay ijjin melleɣ, wa ɛeqbeɣ ad k-ɛamin traqabeɣ waha, qezzaɣ-d ssiha, qqaɣ-as mara ihedda rḥar, wara d nec ṭaleb nnays rra'y-inu, ad t-iniɣ, u ihedda ci rḥar, qa qqaɣ-akum min teggmam yac bari zzay-s. Wa aḥsen ḥajet, ad neffeɣ kulci dna, waxxa ammen itewqiɛ ayen kunni di ɛjuja-nni ammen, walakin mnahem waxxa ɣa nini iǧǧa rebɛa n ṣṣbeḥ ma teqqar-as kan ntraja ta teffeɣ tfuyt, niɣ ntraja ḥetta ad yeksi rḥar, niɣ ta ad yeksi waḍu-ya, bac ur ntsarani xaṣuṣan, walakin teffeɣ ta tmara-nni kulci yeɛreẓ, yeɛni, ur ngi walu, waxxa nata ḥad ixer, ur ngi walu. Teffeɣ ta tmara kulci, wa min aḥsen, innama ad iɣam ci ḥaja, waxxa ɣa nini tma din turminta, din anẓar, din ajjaj, din ariḥ. Ipwi ad teffeɣ g unẓar-nni ad salbaɣ, yemken, ipwi ad salbaɣ nec, ad nini necnin d amwaḍ-nni bac ur t-ikeksi waḍu. Niɣ min radi labaṛa t-ikeksi waḍu. Yeɛni, waxxa ammen, ad nḥawel amkan, ad nwanṭa waya wiya, ad neffeɣ ay muḍahara, ay lmasira, u d abu ttexwin. Tɛawed ɣas, tkerrar ɣas, tɛawed ɣas, tkerrar ɣas. أقسم لكم, ad geɣ fus ɣer lɛafit. Imma d ttexwin jar-aneɣ Irifiyen. Mana izaɛ iddag neɣ rmexzen. Irifiyen ur ǧi bu lxawana. Ad t-iniɣ nec, ɛad ur neɣri ci, waqila ɛad ur ntemma ur bdan ur neɣri ci bezzaf. Ur ntefhim ci waya wiya, walakin mana yessefraḥ. Wa mi Irifiyen ɛad ɛesqen gi mana gi lqaḍiya-nneɣ, ɛad aqaneɣ din, ffɣen-d wawaren zi wesṭ n leḥbusat, bedden-asen gi tmijja, yeɛni necnin nmun. Ixeṣṣa ad neṣbeḥ deg waya wiya, ad nmun, waxxa ur nettemḥmir ci rebɛa n sswayeɛ, ad nwanṭaḥ, ad yas ij nnhar, أقسم بالله ḥetta nedwer-d ḥsen zi min iɛdan. Xuya Ḥasan, nec tessned dayen, nec ffɣeɣ-d gi rwext mi gara yeǧǧa zzmaɛ bezzaf, cciɣ aɛmud bezzaf, qeṭɛeɣ zi kulci. Nec ur ǧǧi ci, tsemma iṣareg-iyi uɛmud, tsemma uggdeɣ nec ka cexṣ. Nni, nni, nni. Cmi zi giɣ amyax lḥirak, qqaɣ-as nec mara ẓareɣ ur tqeddimeɣ bu ljadid gi rwext-a, Min laḥsen ad geɣ amya, atiɣ din ḥedd nniḍen ad iqeddem. Mara d necc i t-igin, ha necc zi qeddem, mara d necc i t-igin, ha necc qeddem ljadid. Matalan, necc u ɣa yeǧǧi d muckil, necc ka caxṣ, necc aɛmu dinna wenni, ukka g ujeǧǧij-inek, necc ssneɣ ixef-inu, u teḥtiǧǧaɣ bu ccahada zeg ḥedd. Ssneɣ ixef-inu zeg wami, u ɣa yeǧǧi d muckil tani tiqqaɛ. Mara ɣas lqanaɛat-ines, u yetbiɛ ḥedd. Ɣas lafkar-ines, itfekkar nit, itḥellel nit, iticc lufuq. Mux izmar liḥtimalat, mux izmar ad yiri rḥal, u ɣas mizi ɣa yewwed. Walakin necc min dak nniɣ awar-inu yusi-d gi ssiyaq-a wa, imi tmenniɣ i aytmatneɣ, tmenniɣ i aytmatneɣ nni ǧǧan rux faɛilin gi lḥirak, gi jamiɛ dduwal lurubiya. Ɣa aytma, Allah yerḥem likum lwalidin, mara d necc i t-igin, necc aqa-yi bara, aqa-yi. Qeddmet ci ḥaja d aṣebḥan i aytmatkum, qa aytmatneɣ rux. Axuya Saɛd, semḥ-ayi, ad qḍaɣ ci ḥaja. Ad qḍaɣ ɣir lḥaja, lmuhim, neqqaṣ-n i aytmatneɣ mux tenni d awal, lmuhim, mci ɣa ijj n plan, matalan, ɣa ijj n plan, matalan, txeddmeḍ xes. Necc mara ẓarreɣ ɣa ci n plan d lemliḥ, u ttaseɣ ci ad xedmeɣ, tsemma, din iwdan, semḥ-ayi, lmuhim, awar-a, ad tfehmem, bac ad tfehmem, ɣa din iwdan, issawar-d, qa ɣak plan d aɛeffan, qa wenni ǧi lxedmet, maca u ɣas walu. U ɣas walu, iheddem icwa. Waxxa mnahem nni qa, ɛawed nniɣ d awar-a. Ijj mnahem ibni d anwar, yazwi deg taddart ixef-ines, ibni-tt ukeccuḍ. Ibni-tt ukeccuḍ, lmuhim, lmuhim, yazwi ad iḥma ixef-ines zeg unẓar d tfuy ddinat. Cek mara ɣak min dis ɣa tebnid, min dis ɣa tqeddmed. Merḥba, u s-heddem ci. Ucku ɣak ci. Hedmet, walakin mnas fi nefs lweqt. Kcas plan nniḍen, kcas lḥaja tebbeḥ zi mara-nni. U ta ci thedmet, cku ɣak ci tijji tabara n tarj. Walihada, qqasen i aytmatneɣ, win mi ɣa yeǧǧa ci, ad yas ad iḍar. Walakin cek ad tessawared wa s uqemmum, ad thedmed i mnahem, ad tejjed ad ittebara ɣas ccen wuccnan, axsi ktun zax s tfuy lɛejja cek. Qqas qa mizi ibni u yeɛjib ci, ǧi wa lḥal. Walihada mnahem ixeṣṣ ad ifk-as lḥulul qbel ma ad issiwer. Ih. Awar-a, ma kum inna aytma, ma kum inna d umat Ḥasan, inna kum inna ma ad ifekkar qbel ma ad issiwer. Ad ifekkar qbel ma ad issiwer, u ɛeqret x wawar-ines wa d ameggaru, tgem tgir ɛeqr-nkum, qbel ma ad tessiwer, tfekkart mliḥ ma yegom. Taḥiyati d umat Ḥasan, aci n twaraḍ nniḍen. Aytma, lmuhim, cqaqa-ɣ-t-id, awar ameggaru, ṣaraḥ lmuxtaṭafin-nneɣ, s wenni lhadaf-nneɣ. Ḥuquq, lḥeqq min ṭṭalab, in ca Allah, bi idn Allah, aytmatneɣ kulci. Wa necc tqerrareɣ ay muḍaharat, rux ttawḍeɣ ɣas ṭriḥa. Wa wenni ixeṣṣen ad idir lmexzen. Lmuhim, kun ɛla yaqin, ay muḍahara, ak siri lmuxabarat, ak siri lmexzen, ak siri wid iɛeffan, ak siri iɛeyyacen. Walihada, taḥiyati, Allah taɛala ya aytma. Qadiɣ ci Ḥasan, tmenniɣ ad yiri ci n d umat nniḍen, mara ixeṣṣ ad issiwer x lmewḍuɛ, merḥba bih. Ixeṣṣ ad issiwer x ci n lmewḍuɛ nniḍen ɛawed, merḥba bih. Kum nniɣ, nhar-a la page-a ḥesbemt. La page-inu nhar-a, beḍḍabt ḥesbemt d la page-nkum. Lianna maɣa u das giɣ ci lxuṭuṭ lḥemra illa, ad iyi-tsamḥem, illa ssebb u lqadf u ttahejjum la. Taqaqqaxt rebda, maci d lxuṭuṭ lḥemra, tina inna kunni d igeddimen mɣan. D igeddimen, maci d lxuṭuṭ. Ssebb u lqadf, d ukrawin, d uhdam, tani tilla. Walakin ad tessiwred x ay mewḍuɛ n texsed cek. Merḥba bik. Ithemma lḥirak, ahlan wa sahlan. Ithemma lǧamayir cceɛbiya gi Lmeɣrib ikmer, ahlan wa sahlan. Ithemma Urupa, lḥuquq n lmuhajirun, niɣ lmuhajjarun daniti gi Urupa, ahlan wa sahlan. Ithemma aytmatneɣ dawren gi dɣa Urupa daniti, d lmuɛanat n tɛanan, ahlan wa sahlan. Ithemma ijj n lqanun, ijj n ddiɛaya, samḥ, ijj n umat-inu yuri daki di xayla, rux ad usayd lfikra. Gi Biljik d waraya xayla. D waraya ufiɣ rebɛaḍ n lmawaqiɛ liliktruniya ssufɣen-d ijj n ci wawar, qqan-ak qa Biljik a taɛẓem rekwaɣeḍ, amux ad as-tga gi, mux as-qqan, gi 99, gi 2009, gi tin a taɛẓem rekwaɣeḍ i yiwdan s kulci, meɛna tteswiya n lweḍɛiyya n lmuhajirun lmuqimin gi l'araḍi lbiljikiya biṭariqa ɣir cerɛiyya. Qqaɣ ay aytma, lḥulm-a waniti yetɣima d lḥulm. Walakin gi rweqt-a taniti, u lqanun-nni mara tɛeqbem, teɣrim s tefransist lqanun-nni, u din bu tteswiya n lweḍɛiyya n lmuhajirun nni ǧǧan x l'araḍi lbiljikiya bidun, inna kunni biṭariqa ɣir cerɛiyya, u din bu tteswiya, qaɛ mi in din, din ijj n ttefɛil i yijj n lqanun qadim, d aqdim d jdid, wa huwa ttaɛawun ma bayn ljihat gi Biljik, gi lɛuqad n lɛamal, zayd ad tfehmed lqanun-nni wenni, أنه ixeṣṣ ad tessnem Belgique, beɛda ɣir akum iniɣ. Belgique ɣas rebɛaḍ n tmesrayin, les secteurs, ɣas dagsen nneqs. Secteur n ṭṭibb, iḍbiben, ruxa da sbiṭat ccuɣan iḍbiben n Kuba, n Amrika Llatiniyya dinat. Secteur n ṭṭibb, secteur n lmeɛlumiyat. Tnayen les secteurs ɣas dagsen nneqs. Belgique, gi 10 snin tameggarut, ra tarẓem lqanun n lɛuqad, القانون بالعقدة داخل الاتحاد الأوروبي، داخل الاتحاد الأوروبي. Tejleb-d مجموعة من les infirmiers, les infirmiers, tejbed-iten zgi Spanya, zgi Pulunya, zgi Purtuɣal, kda ci. Tkewwen-asen اللغة الفرنسية واللغة الفلامانية bac ad xedmen danit. Usin-d, win ɣa ixedmen da ɛam, ɛam u neṣṣ, ad yugu, ɛeqben-d الأغلبية, الأغلبية, tani التقارير الرسمية. الأغلبية ɛeqben-asen ɣar dduwal-nsen, إما ḍḍuruf n lmaɛica daniti, بالخصوص Ispunya, lǧewwa waniti ur sen-yeɛjib ci, u ḍḍuruf n lmaɛica kulci yeɣra, u zayd ur sḥissen ci s rraḥa. Dawmat, waxxa, ad ɛeqbeɣ ɣakum, dawmat Mulay Ḥmed, tqadiɣ-c bezzaf, ad neg ci lḥelqa xaṣṣa dawmat-inu. Mar aqa dawmat n Mulay Ḥmed yukc-akum-d ijj n lweɛd. Ad ig ijj n lḥelqa xaṣṣa, ad yiri ḥur dags, u ad akum-d-iniɣ man nnhar, d man tsaɛet, melmi ɣa yeg lḥelqa-nni, kikum d-imsaga Mulay Ḥmed Lbelɛici, x yisem-inu, x lmawqiɛ waniti, akikum imhawaḍ, u akum-d-yini netta mix ɣa imhawaḍ, wac x ci n lwaraqa x lḥirak, niɣ x ci n tmesrayt nniḍen, niɣ x lwaḍɛ g Arif, niɣ x ci n lḥajet nniḍen. Muhim, ta iqqar-akum-t-id Mulay Ḥmed Lbelɛici. Tqadiɣ-c dawmat-inu Mulay Ḥmed Lbelɛici, lustad-inu, الأستاذ الخلوق الذي أحترمه جدا. Qqaɣ-akum aytma bac ad ɛeqbeɣ, bezzaf iwdan ɛeqben-asen ad muɛat, بالخصوص Ispunya, Lburtuɣal, icarqiyen ɛeqben-asen. Rux, ɛad ɣas nneqs waniti, amux d-yusa gi lqanun-nni s tefransist, tsemma min ixsen ad gen maci ag dduwal n le tiers-monde, walakin ag الدول الثالثية. هي الدول الثالثية، dduwal-nni ǧǧan barra الاتحاد الأوروبي. Bac tsemma akisen gen lmajal waniti, walakin mara teẓrim lqanun-nni gin ccuruṭ-nni, lɛuqad-nni ɣir n 3 chur, kada, lmuhim bezzaf n ccuruṭ gin. Ruxa ma yeggwa nec, min fehmeɣ nec. Min fehmeɣ nec zgi lqanun-nni wenni. هو أنه Beljika ma yeggwa rux, ixṣṣa ad tessnem taniti, ur nawwer bu zgi lḥaqiqa zgi lwaqiɛ. Nec tmenniɣ aytmatneɣ muhaǧirin bu rekwaɣeḍ, ad gen rekwaɣeḍ-nsen s kulci. S wur-inu. Walakin lwaqiɛ ɛawed min iqqar ci nniḍen. Beljik nec aqa-yi da u منخرط سياسيا، u teḍfareɣ السياسة البلجيكية. Beljik teggwa gi lmenḥa n lyamin. Tḥekkam-it lyamin, mizid itari lyamin s lkarahiya-ines i lmuhajirun u d lislam. Tina mizid itari daniti lyamin, u lwaraqa-ya ɛad aqa-tt ɣas rabiḥa. U lḥizb lḥakim daniti waxxa ur yeǧǧi ci lwazir lawwel zzags, wa huwa d win mi qqan N-VA, وأعلن مرارا وتكرارا أنه netta nniḍam n lhijra n iǧǧan rux, niɣ d wenni mi xṣadqen d wara-ya gi Lmeɣrib, gi Mrakkec, aqa-t ḍidd-ines. Netta yazzu ad isbedd lhijra. Netta iqqar-ak nec lhijra, xezzaɣ ɣas min ɣa ḥdajjeɣ. Min ur teḥdijjuɣ ɣa mi zzak-s ɣa geɣ. U yenna-t ṛṛayis n lḥizb-nsen مرارا وتكرارا. Nec azzuɣ lhijra am lhijra lkanadiya. Ɣa ssiktur waniti ɣa dags nneqs, ad qeǧǧbeɣ, ad awiɣ iwdan. Matalan lɛuqda-nni teqqan 3 chur, kda ci, iqeǧǧeb 3 chur, 6 chur, yeɛjeb-as lḥal, d winna ur s-imedded, yemken wa ad ig rekwaɣeḍ, kda ci, wa s-kcen da. Ur s-yeɛjib ci qa d wenni netta ɛawed. Lḥizb-a wa, ɛemmas ur yesnuffu ad amesray rebda yeqqar-it. Walakin, rux Beljik gi rux tata chan waḥid, ad tefɛad u ɣas bu ci n lḥukuma n l'aɣlabiya. Lḥizb-a waniti ameqqran gi Beljik yensaḥeb zgi lḥukuma, u ssabab mu'tamar n Mrakkec x lhijra netta ur x-ittafeq ci, رغم أنه imares dags ssiyasa, ur x-imares ci ci n tmesrayt nniḍen. Tsemma ra netta d imesrayen ara yeswejed lawraq, d iwriqin-nni n Mrakkec ara yeẓri-tent cḥal seg wami, ttafqen xsent, u igi ci tsemma lmuɛaraḍa xsent, ḥetta ǧǧux wami d ad iɛareḍ imi yazzu الانتخابات قبل الأوان، لأنه les sondages gi cḥal d ɣa yawi d uryas. U ɛad amuxenẓar rux ad yawi, walakin tmenniɣ ur d-itiri ci lḥizb wanit. Tmenniɣ. Lukan ad nejmeɛ mɣa matalan, atranji mri ara yetnejmaɛ mɣa x ijj n lḥizb, wa yettṣewwat xs biquwwa, rubbama ad as-ig lmacakil, lianna mɣa ad ndin da ma yeǧǧiɣ nec, u das cḥal itranjiyen, u bilxuṣuṣ lmɣarba. Ur ttṣewwiten ci, qa inin-asen refqi, ṣewwtet, madam mara ur tṣewwteḍ ci txeǧǧeḍ s labrusi, araḥ ṣewwet s le blanc, s ucemrar, ur tekka g ḥedd. Tict-as lfurṣa. 400 waḥed, mamec ḥarma 600, ata fi ɣedren lḥizb waniti, ni ǧǧan arayes-ines zgiden din da daniti. U kurci Beljik, mara ixṣar arayes-ines, ixṣar ḥizb-nni dagi din da ma yeǧǧiɣ nec, ɣas iri tta'tir ad ixṣar manima. Tsemma lukan mɣa 400 ma 600 waḥed cḥal i lweqt-nni, mri ara ṣewwten x PvdA matalan, mɣa xa yiwi-yas mɣa ijj n lɛuḍw, ad tfuz ma ad icekkel daniti lḥukuma n burgmestr, ad yiri netta d burgmestr gi Beljik. Walakin, amux iqqar-awen yamer. Necnin, u ntmun x lmaṣaliḥ-nneɣ. Lmaṣaliḥ ay qeṭɣa knican, ur c-smun yuḥ, ssaked ci nḍen. Aqeṭɣa-nneɣ lmuckil. Rux qqaɣ-asen i aytmatneɣ zgi nhar-a. Ɣaneɣ da ijj n ɛadad imeɣrabiyen, men ḥeqq-hum ara gen intixabat, ad gen ṭṭalab ad trecḥen, uxasen, men qad ad ntaxben, uxasen bu lǧinsiya. Isuriyen iḍennaṭ i d-usin, d Iɛiraqiyen usin-d iḍennaṭ. Raḥen s kurci gin ṭṭalab, ksin-d ḥṣewten s kurci. U bilxuṣuṣ ixeṣṣ-icum ad tessnem qa l'aɣlabiya n d-yusin d Isuriyen d Iɛiraqiyen, qa l'aɣlabiya d imasiḥiyen, niɣ d ṭṭabaqa lwusṭa. Ixeṣṣ ad tessnem taniti. Imeɣrabiyen tɣiman gi reqhawi, tqabalen daniti d amzida. Min d-asen ɣa yini refqi, teḍfan-t. Ur tefhimen ci, ur tḥellilen ci, ur tfekkan ci. U amya i ɣa neqqim. Amya i ɣa neqqim. Annect ɣa yekkis seg wur-ic refqi. Niǧǧa lmajal n ssiyasa ur ǧi bu lmajal-ines. Lmajal n ssiyasa ur ǧi bu ines daniti gi Uṛuppa. Nec mri ara tḥekkameɣ daniti gi Uṛuppa, refqi-nni d as-innan ur tṣewwateḍ ci niɣ ḥṣewteḍ s le blanc, wellah ad geɣ abah lɛuquba. Ad t-iniɣ nican teḍreq, wa d lmuqif. Cek d refqi ma, ur teǧǧiḍ ci gi dduwal di, yeɛni, lislamiyya, aqc daniti gi Uṛuppa ma. Ltazem daniti ur tadef ci gi ssiyasa, bac ad tiniḍ awar-a qa wa mawqif siyasi. Walakin, ɛadat ssaɛa. Imarkiyan ittadfen daniti gi ssiyasa, qqaren-asen i iwdan ur tṣewwitem ci, bac ad yari lyamin. Lianna ixeṣṣ ad tessnem ɛawed. Qa daɣ iwdan d imeḥsaden, seǧǧeɣ-t ɛawed, seǧǧeɣ-t ɣa imeɣrabiyen. Xreq atranji, melmi ɣa yebda teqqimeḍ, seǧǧeɣ-t ɛawed, seǧǧeɣ-t ad qqimeḍ kubban dexneɣ daniti s lɣaruba, sxeḍ ccan-nneɣ daniti, qeɛ xwan, qeɛ wan dɣaneɣ daniti, kda, tin, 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 ḍawan-nneɣ, seg ssawden min ɣa xedmen. Qqaren-t amya, amya. Ḥesden aytmatsen. D rrasist, tsemma bnadem, ur zemma s-iniɣ d rrasist, wa d ljahil, ljahil. Ljahil ikreh aytmas, ad asen ad arzun aɣrum. Niɣ ɛewren-t zgi rɛafit, ɛewren-t zgi rḥebs. Itfekka s ṭṭariqa-ya taniti. Lidalik qqaɣ aytmatneɣ, kenniw mara xs ad tɛawnem aytmatkum, nxerṭet gi ljemɛiyat lḥuquqiya, ljemɛiyat ssiyasiya. Waḥed bnadem ad irmed ssiyasa, ad irmed lḥuquq, ad irmed lḥuquq-ines ma yeǧǧan. Ad isseqsa, ad yarzu lḥeqq-ines ma yeǧǧa. Ur ǧǧi ci ad iqqim a yetbeɛ wa zgi d mzida d addat, lianna bnadem ur ixeddem ci. Iga ɣa mi n tcamma, tcamma texwa s bu nnefs. Wannu acek, necni neqqar-as s tmaziɣt, bnadem iqṭuṭṭcen, inṭṭussa, ittṣardi. S tmaziɣt, inṭṭussa, ittṣardi. Iga am tcamma, mara g ida sami, mara g s nnefs, tṣardi. Ad yaf rxedmet. Ad yarzu, ad yarzu. Walu ad yettekwin. Aḥa ad iɣar. Ɛam, ɛamayen, 3 snin, 5 snin, dɣuri, ma ɣa lla, a ṣaḥbi, ma ɣa lla, ma ɣa lla. Ma ɣa nitni Ibeljikiyen, ǧiret-nsen ur tiḥen war qahwa ccabab, taḥen qqan kurci gi ccɣel. Ixeddem, ɣas diplôme, ixeddem, itaḥ iqaɛed. Iqqar lluɣat, iqqar cin diplôme nḍen, iqqar tin, iqqar tin, iqqar tin, ur yufi rxedmet, ta tyaf tin, necnin, win ɣa igan cin diplôme takuḥt, itaḥ itɣima gi addat. Win imi ɣa tǧi war rxedmet, iqqar wanect icna-d wayen n 900 euro i ccher, illa txriṣt iḥamucen, ad gax xuḍa, xuḍa. Iwa, mu aṣagen ḍaɛwayen kadɣan, ad ak-tqidd 900-nni ɣer 1000 euro, ɣer 2000 euro, ad ak-iqidd ḍaɛwayen kadɣan, gi libtidaiya dɣan, liɛdadiya dɣan, ttanawiya dɣan, ljamiɛa, wallahi ma din tawḍen. Aman iɣi teḥtaǧ nnafaqat, ḍaɛwayen ixeṣṣ akis n tbedded, wa bnadem ad ikka ad yarzu rxedmet. Aḥa ad ig ttekwin, ad ig ttekwin. Di wur n ttekwin, aɛẓmen, niɣ ad isqaqeb, di wur, aḥa ad iɣar, a ṣaḥbi, aḥa ad iɣar. Ɣak lmuckil n lluɣa ma ɣa ḥa tɣaḍ, ɛam, ɛamayen, 3 snin, 4 snin, 5 snin, yak da taḥed, da taḥed. Ɣak ci ccɣel n ḍelma. Qa 900 dak ticen qawni d ttɛwiḍ x lbaḥt ɛan lɛamal. Walakin ameɣrabi min ixeṣṣ, ɣas qad texrist, ɣas qad fayt texrist-nni. Wa tenni ur ǧwed texrist. Tenni tusamma ttɛwiḍ x lbaḥt ɛan lɛamal. Man lɛamal mi xdar zzut cek. Tekked ttaɛwiḍ bidun ma tbeḥted x lɛamal. Qa cek d aceffar. Mara tegged lmejhud, ɣa baẓ yemma-k. Rreɣma yeǧǧa racisme, učči yeǧǧi bu racisme. Racisme yeǧǧa, liqṣa yeǧǧa, walakin wa ɛawed ur itiri ci d ssbab bnadem ad idɛa ifassen, qa kcin ay d-nnayen iḥrasen, racisme. Kcin ay d-nnayen ra taɣa rebɛa iḥrasen, a ujeǧǧif, ad dɛaɣ ajeǧǧif. Alla, qqim ammen, mcucef x rḥeqq-inek, qaɛ d ajeǧǧif. Yeǧǧa racisme, qqim arzu, ɣar, sseqsa, adef. Adef g ljemɛiyat n lḥawma, adef g ljemɛiyat ttaqafiya, lḥuquqiya, ssiyasiya, ssexdam, adef, arzu, a ṣaḥbi, iri actif, yeǧǧi da tiri insan muntij. Luxa awar-a wwiɣ-t-id x aytmatneɣ nni yeǧǧan daniti, ur ttṣewwiṭen ci, wwiɣ-t-id x rebɛaḍ i tmarka nni qqaren ɛemman-d xneɣ d amuɛad daniti, ɛemman Spanya, tarin-d ɣaneɣ daniti a Biljik, ruxen nnan-asen-d lqanun bac ad arin daniti ɣaneɣ a Biljik. Ur ǧǧi wudem mani yeǧǧan. Ɣir cqasen-d aytma lqanun-nni ntfeɛɛel daniti gi Biljik, nniɣ-akum-d lhadaf-ines min yeɛna, u din bu teswiya camila i lmuhajirun lɣayr ccerɛiyun nni yeǧǧan x laraḍi lbiljikiya. D ijj n rexbar, ticceɣ-akum-t-id. Ssneɣ ira d aɛeffan, u yeǧǧi bu ṣar, tmenniɣ min yeǧǧan d aṣebḥan, tmenniɣ-akum min yeǧǧan d aṣebḥan, walakin s lketra yeɛni nni yeǧǧan lmuhajirun daniti, tmenniɣ Urupa niɣ dduwal lurupiya ad gent ci n lmubadara gi lmajal-a waniti nni yeǧǧan teswiya n lwaḍɛiya, lianna zemma ad iqqim rḥar amya, u t-iqebbel reɛqer, u necni nessen dduwal-a-tineɣ, lqawanin-nsent fi dak-sent ma huwa insani, ixeṣṣa bnadem ad itḥerrek ɛawed, ixeṣṣa laḥzab nni yeǧǧan ci ḥaja ddan, neqqar-as ddan, ad tḥerrkent gi lmajal-a waniti, bac tsemma ad ferḍen iwdan, ad ferḍen gi laḥzab-nsen ma yeǧǧan, annahu ixeṣṣa ad nnuɣ muɣasa, yeɛni lḥulul n ayt lmuhajirun nni yeǧǧan ɣayr ccerɛiyin, qa bnadem ur yeǧǧi ci yebɣeḍ uxa yusi-d a tmurt-a taniti, maci yebɣeḍ, maci yebɣeḍ, ma yeǧǧa ḥedd isemmeḥ gi tmurt-ines, itaḥ tmurt nniḍen amya uhama. U yeǧǧi gi lɛalam, u yeǧǧi. Qa necnin, bnadem ixreq gi, matalan, ixreq gi Lḥusima gi Arifi, qa atsay-inu a Lḥusima-inu, qa ur teǧǧi gi lɛalam. Atsay-inu a rebḥa-inu a playa-inu, niɣ aswan-inu, u yeǧǧi gi lɛalam. Wa ka'annahu issara lɛalam, iẓra rebḥurat n lɛalam, iẓra din ddam lɛalam. Netta ur ten-iẓri ɛemmas, walakin ggur-ines daniti, yemma-s ur ǧǧi wi s-t-ɣa-yekksen. Yemma-s d amkan ma id-yuri, d amkan ma yexreq. Iqqar-ak u yeǧǧi gi lɛalam am Lḥusima, u yeǧǧi gi lɛalam rebḥa, u yeǧǧi gi lɛalam am usrem n Lḥusima, ura ɣam tazaɛt n Lḥusima, ra wam taniti n Arif, ma ɣa tenni d yemma-s bnadem ixreq din, iḥenneḍ din, gi tɛejjajt-nni, yecca din, yessu din, imɣar din. Awar-a, iqqar-t bnadem d-yurin gi Arif, walakin ɛemmas ur tceǧǧeɣ zɣa ijjen ixreq daniti gi Urupa, ɣad yini atsay-inu, matalan, Lḥusima-inu, atsay-inu rebḥa-inu, atsay-inu asrem n Sswani, atsay-inu asrem n Lḥusima, atsay-inu, taɣ ur teqqan ci yina, liannahu taɛejjajt-nni ur sḥnunḍen ci, liannahu idammen dak-sen itazzren, u dak-sen bu tɛejjajt, u dak-sen bu usrem n Lḥusima, u dak-sen bu lhawa n Lḥusima, u dak-sen bu rxuḍrat n Lḥusima, u dak-sen bu tin, u dak-sen bu tin, u dak-sen bu tin. Mi xseɣ ad akum-iniɣ s ijj n rmeɛna nniḍen, annahu bnadem ma iɣa yexreq, itḥibba tamurt-nni, ura d ijj ma yeggwad zag-s s rxeḍra-ines. Ruxa, yemken mɛawaḍeɣ akid-kum zdaɣ ijj n d umat ɛad ixs ad yari zeg ǧini, tmenniɣ ad yari d umat Najim Lɛisati. Hada umat Najim. Aqa ssiriɣ-j-d, walakin kamira ur ɣa-k ci. Ssiriɣ-j-d. D umat Najim, cqa ssiriɣ-j-d. Tmenniɣ ad tarid, waxxa kamira ur ɣa-k ci. Ǧini ssiriɣ-j-d, am yad qqim di teswiɛt-nni tɛaseq, walakin ur day-d-ticci ra tsemma ɣa-k kamira ɣa tarid. Mara d aci n d umat nniḍen ɛawed, ad rajiɣ, tmenniɣ ad yari d umat Najim, ad yari ci ijj nniḍen. Mawaḍiɛ nhar-a, nessiwel ci ḥaja x lḥirak, x lmacakil n lḥirak, aytmatneɣ lmutadaxxilin. Nessiwel ci ḥaja x lqanun awaniti daniti gi Beljik n tsibna amya. Nessiwel ci ḥaja fi kullu fenni n ṭara, nessiwel, ad nemɛawaḍ jar, ad nqeṣṣar jar, ad nemɛawaḍ, ad nbedder l'ara, ad nbedder rexburat. Cek iwweḍ-ij-d ijj n rexbar, nec ur d-iwwiḍ ci, cek ɣriɣ ijj n lektab, dak-s mejmuɛa min l'afkar, ad tent-id-tbedder dak idin, nec ɛawed yemken ɣriɣ gi ci n lektab, gi ci n jarida, ad nbedder amya nniqac, lianna netta nniqac ɛemmas ara yeǧǧi d aɛeffan. Amɛawaḍ, tsemma mara ur zag testifidiḍ, ur zemma ci ḍeyya. D umat Najib Lɣerdini, ssiriɣ-c d umat Najib. Tɣwa daniti. Ɣas kamira. D umat Najib Lɣerdini, ahlan wa sahlan. Cqa ssiriɣ-j-d. D umat Najib, ssiriɣ-j-d. Najib Lɣerdini. Rux da aba, af bɛiz, yeffeɣ nnit. Da Muḥemmed, ffɣen s cḥal dɣya, dɣya. D awmat Aḥmed Kad. Ssineɣ Aḥmed. U ɣak ci kamira, d awmat Aḥmed Kad. Aqa ssiriɣ jdra d ccek ɣak lmuckil ginat. Aḥmed Kad u ɣak ci kamira. Ad teffɣeḍ. Iǧi nicin d umat, ra ig ayed waḥit waḥit. Xalla yinni ra igin ayed waḥit waḥit, ad gen waḥit waḥit ɛawed, ur ten-ẓriɣ ci, ra rhiɣ g wawar. Najim Lɛisati, yac-d ssiriɣ wis 4 marrat. Xuya Najim, tmenniɣ ad tirid, walakin qqaɣ-ak ɣak bu kamira. Najim, qa ssiriɣ-c-d. OK, d awmat Najim qa u ɣak ci, yamer Ḥamid Lmiṣbaḥi. D awmat Ḥamid Lmiṣbaḥi. Ssiriɣ. Ḥamid Lmiṣbaḥi ɣas kamira. D awmat Ḥamid qa ssiriɣ-c, cek ɣak kamira ɣa tarid 100 g 100. Axuya Ḥamid, ra teẓred cwiya, yak? Awa, السلام عليكم. وعليكم السلام. Wa, xeṣṣ-ayi ɣir jma war 5 minutes, wa, maci bezzaf. Wayni 5. La, ɣir 5, ɣir 5 baraka. Ɛla ḥsab lḥirak. Rxu bezzaf, bezzaf, bezzaf n yiwdan, xuṣuṣan di lFacebook. Steɛmaleɣ Facebook, tebɛeɣ lFacebook, wa tcarakeɣ bu di lmuḍaharat. Walakin akd lmuḍaharat, akd liḥtijaǧat n Arrif. Lmuckil, inni itebɛen lfikr lilḥadi, iwdan itebɛen lfikr lilḥadi, ttarran marra lmacakil n lmexzen, lmacakil i yetsebbeb lmexzen, ttarran-tent ɣer ddin. Qqaren qa d ddin i yarrin lmacakil yeddan di Rrif, di Lmeɣrib ikmel, lmacakil d lazma, d liqtiṣad yehwa, d ttaxelluf, d ljehl, qa d ddin. Ṣḥab lfikr lilḥadi, yeɛni itebɛen Ɛaṣid d iwdan-nni. Nehni ad ggen mayen xsen, ccɣel-nsen, meḍren weḥd-sen. Beṣṣeḥ lḥarak n Arrif qa maci d ilḥadi, lḥarak n Arrif qa ḥarak waṭani, men bin lmaṭalib lḥifaḍ x ddin. Naṣer Zefzafi, netta tuɣa iteḥtaram iwdan, walakin netta fikr-nnes fikr islami, ur bu fikr ilḥadi. Même ilḥadiyin ttadfen-d nnayen x Zefzafi matalan. Hada umat, hada umat. Cuf, ɣaneɣ nayen mesrayen traẓẓan-d linsan zeg laṣel, ad ay-tsamḥed ad iniɣ. Merma d naqced ddin, d naqced ssiyasa, illa ad weqɛen imenɣiyen f warti. Maɣa? Merma d naqced ddin, ad naqced ssiyasa. Maɣa? Lianna dak s wijhat naḍar bezzaf, u bilxuṣuṣ gi ssiyasa. Amma ddin d ij n lfikr dak s lmuṭlaq, walakin dak s lixtilaf gi lmadahib. Fhemtay? U din iwdan, tsemma yeqqar-ak maci ṣuṣa lmuckil aqt gi ddin s ixef-ines, lmuckil gi tewḍif ddin gi ssiyasa. Ma ddin bari', الدين بريء من يد البشر. فعلا. Ataḥ da Ssaɛudiya, rmenca tḥeǧǧaren s ddin. Ataḥ ddin tḥeǧǧaren s ddin, staɣellan ddin gi kulli cay, u tessned cek ij n ɛadad d iṣemṣan, tessned-ten d iṣemṣan. Inna-k ɛebbadin llil w nnhar. Walakin mara yufa-k twaci tfellit. Ddin bari'. فعلا. Ddin. Ḥetta amek tennid timezgidawin, i d-inna timezgidawin, tefqit iqqar tintin. Timezgidawin qa ttas-as-d lxuṭba turi. Qa yeqqar man texs lmuxabarat ad yini. Yeɛni rxu ddin ma ḍaherc, ddin yeɛni, waxa tamezgida ur tṭebbeq bu ddin nican, tamezgida, ddin, yeɛni, rezzun ɣir ma das ɣa iɛejben nehnin, teggen-t. Ina, walakin ddin-nneɣ, qa netta ddin-nneɣ, normalement ddin-nneɣ xeṣṣ ad aɣ-iḥekmen. Waddi ssiyasa xarǧa i ddin. La, ddin netta ɣa iḥekmen di ssiyasa, maci ssiyasa teḥkem di ddin-nneɣ. Matalan, وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية. Maci ggint matalan ɣir ljuz, wizara ɣir n lislam, weḥd-s, bḍan lislam, ggint ɣir weḥd-s, walakin lislam ad yecmel kulci, ad yecmel liqtiṣad, ad yecmel kul, lḥayat. الدستور المغربي، واش دستور إسلامي ولا دستور وضعي؟ Mux tẓaret cek? الدستور الإسلامي دستور يقيت الاستعمار. الاستعمار. إيه، ولكن واش إسلامي ولا وضعي؟ تسمى واش الدستور المغربي؟ قانون وضعي. هو الإسلام. المغربي قانون وضعي، ggint مثلا، ggint الاستعمار، ifreḍ-it الاستعمار خ الدول الإفريقية، ميمي الدول الإفريقية مجرد مستعمرات، يعني أوروبا. إفريقيا مستعمرة أوروبا. أوروبا قا نتا ضد الحراك، ضد الحراك، ضد كلشي، واخا وا يسبين، قا ضد الحراك. إنات ماكرون، الرئيس ماكرون، إنات قا بعض، يعني الجماعات العرقية تتار الانفصال، تتار منايا يتشاف المصالح لفرنسا. هو ماني تاوي. أروماتينو غاك شي النموذج، مثلا النموذج الدين، روخا تسمى الدين تي غا يحكمن، ماشي السياسة. غاك شي النموذج تسمى ديني، نغا يزمان أذ ينظم يوذان، أذ ينظم كلشي الشعوب نيغ الدول، أذ يري يجن المحبة جراسن، يجن الحق جراسن، العدل جراسن، أذ بضان الحقوق جراسن، تسمى العدل، أذ كل، غاك شي النموذج. مثلا نموذج. نيغ تساوارد شك خ الدين، قاب الدين ني داغ تجيد الجدود نغ شك ني جناع. لا، الخو من الدين، الخو الدين. الدين، خو شين الدين سنيت غير الصلاة، العبادة، دين ونسين شي الدين قانون، الدين دستور. ولا يطبق شي خان غنتشين دي الدولة نغ ثامغرابيت. القانون الوضعي. طبعا الدين غير الطقوس. الدين غير الطقوس. الدين الشعبي أنه تسن الطقوس، العلاقة نجار الإنسان ذ ربي، ذاك الصلاة، الزكاة، الصوم، الحج، الدين، الأخلاق، بنادم غاس يرين تصبحانين، الدين. ما الأمور، تنظيم المجتمع، تنظيم الدولة، تنظيم ثاق، وتنسين شي تينا الدين، ياك؟ وتنسين شي. وار توفيغ شاي، وار تدي شاي، ميمي الدين، الخلافة الإسلامية، الخلافة الإسلامية سبدنت 1900، توضع الخلافة الإسلامية 1924. نموذج الدول الإسلامية، نموذج الدول الإسلامية، غانغ نموذج الدولة العثمانية، نموذج الدولة العثمانية، نموذج الدولة العباسية، الدولة الأموية، إنا مرة حكمت العالم، العالم حكمت العالم، فهمت؟ حكمت العالم، زي آسيا، أوروبا، إفريقيا. الدول تو حكمت العالم، مايزي حكمت؟ ودي حكمت السيف، حكمت، مايزي حكمت؟ س الدين، وفين الدين صالح، قبلنت يوذان، تبعني يوذان، صافي، رحبا س الدين. الدين يوشا النتيجة، يوشا النتيجة بزاف، الدولة الإسلامية ثمغار. مين تقاد شك أمياروخ، مين تقاد؟ ما تغريت قي شين الكتاب، نيغ تسجدت واها، نيغ فكرت س رعقرينك؟ تسديغ تفكر س رعقرينو، قاريغ الكتوب، ولكن خو مثلا دولة، مثلا شينا أنت تار دولة مدنية، خاطيها زي الدين. منايا ورا يصدح شاي الريف. الريف مثلا، نتا عبد الكريم الخطابي نهار ما يتغي يتمنى، ما غايق المغرب الكبير، المغرب الكبير، المغرب الإسلامي الكبير. خو مثلا عبد الكريم الخطابي، نتا ماشي ملحد، ولكن إذا تستغلان الجمهورية. نتا عبد الكريم الخطابي وا يقي بو جمهورية، نتا يقا إمارة الريف. الفرق بين إمارة الجمهورية. إمارة. ما الفرق بين الإمارة والجمهورية؟ ما قي الدستور، ما قي القانون، ما الفرق؟ الإمارة غاس دستور سماوي، الإمارة غاس دستور سماوي، الجمهورية غاس دستور وضعي. الإمارة غاس دستور سماوي. ها؟ الإمارة غاس دستور سماوي ديني. عبد الكريم الخطابي تغي يحكم، عبد الكريم الخطابي تغي يحكم س الدين. تغي يحكم بو س القوانين الوضعية. تغي يحكم س الدين. أري يحكم س الدين عبد الكريم الخطابي. من يعني الدستور يسنع عبد الكريم تسنات؟ الإسلام. دستور يس الإسلام ن عبد الكريم. من غير عبد الكريم. ما الكتاب ما تغريت أ وماتينو، ما الكتاب؟ قريغ ذاك الكتاب ممنوع، وارزم هذا، قرزوق صور قريغ شي، قريغ الانترنت، كتيبة ممنوع، ممنوع، أصلا ممنوع، ممنوع هذه منز. ممنوع ذا أوروبا، ممنوع، ممنوع. الكتابة، يعني التاريخ نشي قريغ ديال المدرسة، ديال المغرب. التاريخ مزور، ودي بو vrai. التاريخ يدان vrai، من عند خ يوذان، من عند خ يوذان. التاريخ عبد الكريم الخطابي، قريغ الكتاب، قارن الناس العظماء، 100 من عظماء الأمة، 100 من عظماء الإسلام غيروا مجرى التاريخ. الكاتب الفلسطيني جهاد الترباني. الكاتب الفلسطيني جهاد الترباني. جهاد الترباني. وكاتب فلسطيني. كاتب فلسطيني. هذه الكتابة. الكتابة يسوار التاريخ الإسلامي الحقيقي. التاريخ الإسلامي الحقيقي، يعني التاريخ المغربي حقيقي، ودي التاريخ ذا نستقر العلويين. التاريخ، الوثائق، ودي سينات، ودي مثلا الكتابة، مثلا التاريخ الإسلامي تسمى روخ ريجنا عبد الكريم، ريجنا القبائل، ما السما، وزما يتكشد ربعة النماذج. ما ينحي، ما من النماذج، ما من النماذج، ما مش. واخا النماذج ن الدستور مثلا، نشني نسنغ نش، قبل ما تتشكل الدولة المغربية، يعني الدولة الشريفية، يعني ميقان العلوية، Ara dinni مجموعة من القبائل tḥekkament g Lmeɣrib, tseyyiɛent ixef-nsent s ixef-nsent. ومن بينها lmenṭiqa n Arrif. Rux ad-nni ara d-ǧǧaɣ ara tḥekkamen ijj nhar g Lmeɣrib, ara ɣasen lqanun samawi, ara ɣasen lislam, tḥekkamen zzags kda ci. Min ara ɣasen ɣa Imaziɣen Irifiyen ara tḥekkamen dags, min ara ɣasen Laṭlas, min ara ɣasen lɣarb, ljanub, Ayt Swasa, ma Xu Ɛebdelkrim Lxeṭṭabi, nhar mani tɣelleb x Lispan di معركة أنوال, يأسس الإمارة، يأسس الإمارة الإسلامية. Limara يأسس x ddin, wa d قانون وضعي, iga ddin, wa yeqqar ca مثلا الريف أنا ريفي، أنا أمازيغي، yeqqar أنا مسلم، wa yeqqar كذلك المغرب الكبير، wa yeqqar ca المغرب الأمازيغي، yeqqar المغرب الإسلامي الكبير. المغرب الإسلامي الكبير، يعني زي المغرب، موريتانيا، يعني شمال إفريقيا، tuɣa تسمى المغرب الكبير، المغرب الإسلامي الكبير. Nhar mani d-yudef listiɛmar, listiɛmar yeṭṭef مثلا, yudef deg imukan, مثلا Fransa tudef di Lmeɣrib, Spanya ɛawed tudef di Lmeɣrib, nhar mani ffɣen, يعني ffɣen, ǧǧin ḥedd nniḍen deg ufkan-nsen, walakin udfen qessmen Lmeɣrib, qessmen-t. Qessmen مثلا Spanya temneɛ ccamal, Fransa temneɛ ddaxiliya, ɛawed Spanya temneɛ ṣṣeḥra, ɛawed Fransa temneɛ Muriṭanya, walakin wa marra tuɣa d Lmeɣrib. Muriṭanya tuɣa tabeɛ i Lmeɣrib, tuɣa المملكة المغربية الكبرى. Muriṭanya tuɣa ar teddi, tuɣa tabeɛ i Lmeɣrib. Ruxa teqqaḍ, amux teqqaḍ cek, neccnin mara nṭebbeq ccariɛa lislamiyya, walakin ɛad uɣ-ak bu nnamudaj, teqqaḍ ad niri mliḥ kulci g Arrif. Ccariɛa lislamiyya, walakin nnamudaj-nni da yeqqan nnamudaj di ussamin. Nnamudaj-nneɣ d ttarix-nneɣ, nnamudaj d ttarix-nneɣ, ttarix lislami-nneɣ dis kulci, walakin maci ttarix da ɣ-sseqran النظام الملكي القمعي. الإسلام، التاريخ الإسلامي مشرف، مشرف. الإسلام Lislam ɣa Irifiyen ara yeǧǧa s ijj n ssuhula. Faḍma tessen Ṛebbi, Ṛebbi yessen Faḍma, wani tikdaci, ara yeǧǧa s ijj n ssuhula. Irifiyen ssnen Ṛebbi, Irifiyen ssnen Ṛebbi. Matalan, Irifiyen wa zman d mulḥidin. Mulḥidin, xemsa setta n iwdan. Wa zman ḥekmen x Arrif. Lmulḥidin, lilḥad, lfikr-nni iḥeyyed ssiyasa x ddin, tin, marra xu iwdan ggden, wa zman ssiwlen, wa zman kinin mubacara, qa neccin rezzu, matalan, dawla islamiyya, wa zman tinin teggden. Aqa din bezzaf. Beṣṣeḥ dawla madaniya, dawla madaniya qa nseyya-tt 60 ɛam. 60 ɛam dawla qemɛiyya, maci madaniya, lqanun lwaḍɛi. Lqawanin lwaḍɛiyya, nseyya-ten dduwal lislamiyya, seyyan-ten, maci, ferḍen-ten xenneɣ listiɛmar, yefreḍ xenneɣ lqawanin-nsen, lqawanin lwaḍɛiyya. Walakin xemmem ar mani niweḍ s lqawanin lwaḍɛiyya. Kulci tebta di rebḥar. Kulci لا حل لنا. Nečč akin ɣir tawmat, smeḥ-iyi a tawmat, nečč war qriɣ ca mliḥ, walakin لا حل لنا mɣir ddawla lislamiyya. Lqawanin lwaḍɛiyya, lqawanin lwaḍɛiyya, war d tawi walu, ad tawi taxeṣṣart, ad tawi lḥurub, ad tawi liɣtiṣabat, ad tawi kulci. الحل الوحيد، نحن قوم أعزنا الله بالإسلام ولا عزة لنا إلا بغير الإسلام. Amek yenna Ɛumar bn Lxeṭṭab. OK. Cekruxa, mara neg dawla, mara neg dawla madaniya s lqanun lwaḍɛi, aqa-t ɣarneɣ, aqa-t ɣarneɣ ma nzis ɣa neg. Aqa-t ɣarneɣ, aqa-t di Dzayer, aqa-t di Miṣr, aqa-t di Ssaɛudiyya, aqa-t di mani ma qa-t, mani ma qa-t. War tuci walu, war tuci walu. Lqawanin lwaḍɛiyya, ksihen. Qqar matalan nnamudaj matalan Sswid, Danimark, duwal mutaqaddima, Lalman, duwal mutaqaddima, mayemmi war teggi bu ddin, war teggi bu ddin, war teggi bu ddin, tebḍa ddin x ssiyasa. Duwal ɛilmaniya, belli qa najḥa. Nečč, zma kini Lalman najeḥ, Fransa najeḥ, Spanya najeḥ, niɣ Danimark najeḥ, niɣ war d bu najḥin, war d bu najḥin. Lmacakil qa reqqan-t-id. Matalan, rxu qa mliḥ, walakin xemmem mani ɣa yessiweḍ, à la fin, à la fin. Rxu, système rrasmali, système rrasmali qa yewḍa. Lazma liqtiṣadiya yewtin lɛalam. Ṣafi, raja, raja, raja. Raja, anini dawla madaniya. Dawla madaniya xaṭiha zzit. Wallah ya ma, smeḥ a tawmat, smeḥ-iyi ad iniɣ a tawmat. Wallah ya ma da war neggi dawla islamiyya. Wallah ya ma da war neggi dawla islamiyya. Dawla islamiyya bḥal l'umawiya, maci dawla islamiyya tura x Daɛic. La, la. Maci x teɣrest-nni, la, dawla islamiyya bḥal lmuweḥḥidin, lmurabiṭin. Waxxa tuɣ ɣasen cwiya n sseyyi'at, tuɣ ɣasen cwiya n lḥajet ki walu, walakin d dduwal tuɣ teḥtafiḍ x lkarama n linsan, lkarama n lmuwaṭin. Rxu neccin, mayemmi ɣa nseyya lqanun lwaḍɛi yedda, facel. Mayemmi ɣa nseyya ɛawed neccin? Tṣennaḍ ci ḥaja, acku rux nni ad tessiwreḍ 5 n ddqayeq, rux tessiwreḍ 4 n tsaɛat. Cḥal ɣa txeṣṣeḍ g 4 n tsaɛat, rux ad tessiwreḍ, acku da ɛnuḍ 10, الله يرحم الوالدين. كافية، الله يرحم الوالدين، كافية، اللي غاكارني العام. Cekruɣ imaya. الله يرحم الوالدين، كافية، ما كافياش. Waldin waldik ameqrac, cuf, ameqrac, kkes azwar. Cuf, wallah lɛaḍim a tawmat. Wallah lɛaḍim a tawmat. Qa c-ttamneɣ s Ṛebbi. Waddi bu sin, wallah ya ma dawar neggi, wallah ya ma dawar teddi, cuf, dima ɣa ḥedd nniḍen. Wallah ya ma dawar di dewla islamiyya. Wallah ma t-nqeɛɛed. Wallah ma t-nqeɛɛed. Lqawanin lwaḍɛiyya wa txeddem ca, wa txeddem ca neccin. Mayemmi, lqawanin lwaḍɛiyya bḥal di dduwal lislamiyya, wa zemmaɣ xs yexdem. Ddin-nneɣ yetɛareḍ manayenni. Ma yemkenc neccin ddin-nneɣ yeqqar ijj n lḥajet, neccin a negg ijj n lḥajet nniḍen. Lwaḍɛiyya tɛareḍ. Yalla, yekfa-k, ruḥ, yekfa-k 4 saɛat. بارك الله فيك a tawmat. بارك الله فيك. Yalla, cukran. Slama a gma-tneɣ. Aywa, d wa, qa d wa cceɛb lmeɣribi, qa ixeṣṣ icku, cuf, cuf, d wa cceɛb lmeɣribi, ijj itfekkar am, ijj itfekkar am, ijj, ruxi, bnadem inna-k nec ɣa-yi bu lmustawa ddirasi d ameqqran, walakin fi nefs lweqt itjaǧa, iqqar-ak mara ur yeǧǧi amya, qa wallah ma din ci n lḥell nniḍen. Netta gi liɛtiqad-ines, mux itfekkar netta, qa ammen, ijj nniḍen ɛawed iqqar mux nniḍen, ijj ammen, walakin ma yeqqim, yeqqim gi mux ɣa tseṭṭaḍ d imesrayen-nni mux ɣa tṭewwac, min ɣa teqqaḍ beɛda mara ɣa-k nnamudaj, wac ɣa iṭebbeq i lwaqiɛ. Wac bnadem ifhem lwaqiɛ mi itiɛic, tsemma temxumbaren deg-s. Wac ifhem min yazzu linsan beɛda ɛla nni ǧǧan gi lkawn-a, waniti. Walakin ɛla ayyati ḥal, nec ɛaẓmeɣ dawat nhar-a, nniɣ dawat d aɛẓem i ljamiɛ, wenni ixs ad yiri ci wawar, in la yuma, dawra Lmurabiṭin Ɛadila niɣ Lumawiyin učči, netta qa yesɛaref awar-ines, walakin tessnem mux temsa. Nec jjix-t ad issiwer, mara d aci n ḥedd ad issiwer, min laḥsan ur xs tarram ci, Allah yehdikum. Semra rrudud-nni, Najim Lɛisati. Qa Najim wa bu cameraman, qqim dani tin tgu, ɣa-k ci ad umat Najim, ffeɣ adef-d a ṣaḥbi, ffeɣ s kurci adef-d, wallah ma qeṭɛeɣ-ak, ha. Ha qa-yi nec ssiriɣ-c. D umat trajiɣ-c. D umat Najim. Walu. Ẓar tra d ccek. Ḥirak Rrif, wa d ajɛuḍ, ixs ad yiri uḍabi d ajɛuḍ. Ḥirak Rrif. Ssiriɣ-c-d. Muḥemmed, ssiriɣ-c-d. Ssiriɣ-c-d. Ḥirak Rrif, ssiriɣ-c-d. 26. Trajiɣ-c. Ḥirak Rrif. Tawmat-inu, mi texsem ad tessiwrem, ad tessiwrem. Ijj guma yurid itnaqac ddin, cuf, qa mer ma nnaqec ddin, mer ma nnaqec ddin, iwa ra jaɣ imenɣiḍen. Qa Ḥirak Rrif, mer ma nessidef deg-s, mer ma nessidef deg-s lmunaqaca n ddin, d lixtilafat ddiniya, ssiyasa s ijj n ccakl-ines qawi, illa wa ra ja tsemma. Ajɛuḍ iṭaleb ddinat, x umgaru iffeɣ nnit. Ḥirak Rrif, lilmarra, ssiriɣ-c-d ɛawed. Ssalam, d awmat-inu Faruq. Lbudsaki. Ahla d awmat Faruq. Mliḥ cway. Ahla Yusef. Ssiriɣ-c-d a Ḥirak Rrif. هشام بن جدون لا يعرف أي شيء على التاريخ الدولة الإسلامية. Iwa meskin issawar a win. Sir ruḥ na Hicam nneɣ issawar, netta awar-ines, mni qa deg-s lkuraj, issawar iteg. Iwa, min ɣa nini, ruqa d wa d cceɛb, d wa d cceɛb, d wa d iwdan n cceɛb. Ma nefreḍ cini n tmesrayt. Lmuckil, tḥemmal-it rmexzen, tḥemmal-it ra necnin, lianna bnadem ɣas bu bezzaf, ixeṣṣ rweqt, ruxa ma f ccab-nni, ixeṣṣ akis teqqimed bezzaf, ixeṣṣ tɛacaḍ, id wer ɛicaḍ, cwit cwit, ad tesqenɛed, ad tesqenɛed, mara ɣa-k ad tesqenɛed, ur ǧi ci amyaw, netta qa pubri, bellɛen deg-s dewwura, qa iẓar lḥel di haniti, hiya di ɛeqba ttarix, iẓar di nnamudaj, walakin netta mri ara yessen min iweqɛen gi ttarix, yessen s kulci min ara iweqɛen gi ttarix. Tsemma ɣas ttarix yessen-it mliḥ, tsemma uzma d yini s ttaceddud-nni, qwi ǧi ci n dewwat illa ta. Lmuhim, Ḥirak Rrif, ma atan ssariɣ-c tagatarid-nni, wenni d lmuckil-inek ur ǧi winu nec. Rbez Racid, oy, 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 manawara, Rbez Racid. Ijjen qqaren-as Rbez Racid, ra d waniti yuɣ-as bu kamira, Rbez Racid uɣ-ak bu kamira ra d cek. Nadir Dadi. Nadir, uɣ-ak bu kamira ra d cek, ruḥ anini, yetsemma s rfihma waniti, bnadem iqqar-ak. اعتذار. Mra ǧi bu kamira lixwan, ṣafi, Nadir Dadi, tɛawed, ɛawed. Walu. Tɛawed, ɛawed. Lmuhim. Wa. Hadci ma yari bnadem, tessirid-t-id marratayn, ḍart marra, tabɛa marra teqqar-as kamira walu, itɣima ɛawed itegg-d. Yuri-d ci ijjen jdid, nefs lacxaṣ, asen-d-ɛawdeɣ ɛawed, Ḥirak Rrif, ɛawdeɣ-as-d ɛawed, tmenniɣ ad yari, uɣ-ak ci kamira, Ḥirak Rrif kamira walu. Nadir Dadi, ra tec kamira walu, idan musti mu as ɣa negma. Nec rrisala-inu n muxas qqanin ad ssiwḍeɣ-tt, amhaweḍ, akid-kum mhawaḍeɣ ci ḥaja. La, maci qqaɣ mutaceddid a yuma, mutaceddid i lfikra. Maci qqaɣ mutaceddid gi ci nḍen, mutaceddid i lfikra-inek, tsemma am yettṣewwaɣ d imesrayen, tsemma, li'anna linsan iǧǧan, hadci mi s-neqqar weǧǧi ci mutaceddid, meɛnah iqqar-ak ukk cay d lafkar nḍen. Ɣaneɣ lmacakil, ɣaneɣ tina, nec ẓarɣ am yawa d rray. Ma l'ara nḍen dinni? Ma yeǧǧa lmuckil? Mu ɣas ɣa neg ad neɛzu lḥulul marra? Mu ɣa neg marra? Maci ad aḥeɣ ij n lfikra, ij n nnuɛ, kwa tekteɣ s kulci ad ɣedreɣ ad tqesseq. Weǧǧi ci ma yeǧǧa ttaṭewwur. Ttaṭewwur itamen s jdid, mesrayen s jdid. Maci qqaɣ-ak mutaceddid s lmeɛna-nni annahu cek tentami d acinat. La, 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 nec ur ǧǧiɣ ci dinni ad umatinu. Cuf, qqaɣ ci yammen. Ḥirak Rrif, ma kayen muckil, nec ḥawleɣ ssiriɣ-j-d, walakin walu. Nadir, ɛawed ssiriɣ-j-d merrat wa merrat, Nadir. Walu ɣak ci kamira, Nadir. Lmuhim, cgiɣ lmejhud akid-kum acku m-tessiriɣ. Walakin ǧi wa d muckil, nhar-a ɛezmeɣ-t i ljamiɛ ad ssiwren, ṣṣefḥa-ya taniti. Rux ad bellɛeɣ, ad akum-iniɣ ay aytma, ad ay-tsamḥem mara xḍiɣ tak ci ijjen, niɣ mara nniɣ ci wawar ur yeɛjib i ci ijjen. Ttmenniɣ ad yiri ij n dumat jar-aneɣ, ad tzaɛ ij n dumat, ad tzaɛ ij n lwedd jar-aneɣ, nec qa qqareɣ-akum, nec qa jemmdeɣ jamiɛ ttaḥarrukat-inu daxil lḥirak daniti g Urupa, aqay ssawreɣ, mara ssawreɣ x lḥirak, ssawreɣ ɣa barra, ur ssiwreɣ ci ɣa dixer. Yinni mi ɣa yeǧǧa tmesrayt taniti, ad k-snaqcen tnin ad ffɣen s lqararat-nsen ad gen mi xsen. Nec ad akum-iniɣ ay aytma, ttqadiɣ-ckum x wawar-a, lmucaraka-ya ki ɣ-ndgim, tmenniɣ d wara nḍen, am ɣa akum-nniɣ iǧini, nettaṣel ag Ḥmed, Si Ḥmed Belɛic, ad aɣ-d-yewc ci wawaren, in ca Allah, d iṣebḥanen, ad neɛzem ci n ṣṣefḥa akid-kum, rubbama acku mi yesseqnaɛ Mulay Ḥmed, ci n imesrayen qqan-d ɣas, li'anna netta ɣas tejriba aktar, ɣas ɛalaqat aktar, rubbama ad yessiwer ag win, ad yessiwer ag win, ɛla laqal ad yesmsaga ɣa xemsa iwdan, xed wara tamezgawt, zid ad yesmsaga 10, zid ad yesmsaga 20, xat mɣara 100 ila ḥad. Li'anna mux tessnem, aytmatneɣ gi listinaf rux i daɣ-neḥtajjen. Gi rux tmi i daɣ-neḥtajjen, rux iwdan tmi i tnayawya, lidalik iqqar ifassen iɛeffanen qqan din. Ruxa, ttqadiɣ.